Soo, welkom hia toom Gott aunbäden. Un wie sent hia fa eene Uasoak, un daut es Jesus Christus kjanen to lieren. Un wäa well, dee kaun. Soo, wie haben hia jenuach Uasoak toom Gott lowen un aunbäden. Un hia kjenn wie Gott kjanen lieren. Jieda eena, wäa sikj opmoaken, wäa well, dee kaun Gott kjanen lieren un dee kaun Gott beläwen. Soo, wie wellen am aunbäden un lowen fa wäa hee es. We worship the God who was. We worship the God who is. We worship the God who evermore will be. He opened the prison doors. He parted the raging sea. My God, he holds the victory. There's joy in the house of the Lord. There's joy in the house of the Lord today. And we won't be quiet. We shout out your praise. There's joy in the house of the Lord. Our God is surely in this place. We won't be quiet. We shout out your praise. We sing to the God who heals. We sing to the God who saves. We sing to the God who always makes a way. 'Cause he hung up on that cross, then he rose up from that grave. My God, still rolling stones away. There's joy in the house of the Lord. There's joy in the house of the Lord today. We won't be quiet. We shout out your praise. There's joy in the house of the Lord. Our God is surely in this place. We won't be quiet. We shout out your praise. We were the beggars, now we're royalty. We were the prisoners, now we're running free. We are forgiven, accepted, redeemed by His grace. Let the house of the Lord sing praise. 'Cause we were the beggars, now we're royalty. We were the prisoners, now we're running free. We are forgiven, accepted, redeemed by His grace. Let the house of the Lord sing praise. There's joy in the house of the Lord. There's joy in the house of the Lord today. And we won't be quiet. We shout out your praise. There's joy in the house of the Lord. Our God is surely in this place, and we won't be quiet. We shout out your praise. There's joy in the house of the Lord. There's joy in the house of the Lord today. And we won't be quiet. We shout out your praise. There's joy in the house of the Lord today. We won't be quiet. We shout out your praise. Dankscheen, Jesus, du best Fräd aun dän Harn. Halleluja. En ti todo es posible, todo lo puedo por la fuerza que me das. Nada es imposible, en ti los ojos se abren. por venir. Levanta un aleluya de voz que descontrole en mí. Voy a cantar con la tempestad, fuerte, más fuerte, mi alabanza rugirá. De las cenizas la resurgirá. La muerte has vencido, el Rey vivo está. Canto más fuerte, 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 canto más fuerte. Con el enemigo frente a mí. Canto más fuerte. Tan fuerte que no hay duda en mí. Canto más fuerte. Mi arma, melodía es. Canto más fuerte. El cielo peleará por mí. Canto más fuerte. Con el enemigo frente a mí. Canto más fuerte. Tan fuerte que no hay duda en mí. Canto más fuerte. Mi arma, melodía es. Canto más fuerte. El cielo peleará por mí. Canto más fuerte. Voy a cantar aun en la tempestad. Fuerte, más fuerte, mi alabanza rugirá. De las cenizas la fe surgirá. La muerte has vencido, el Rey vivo está. Voy a cantar aun en la tempestad. Fuerte, más fuerte, mi alabanza rugirá. De las cenizas la fe surgirá. La muerte has vencido, el Rey vivo está. Levanta un aleluya. Levanta un aleluya. Levanta un aleluya. Levanta un aleluya. Ekj jleew die, Har, diene Jnod es nich veloten, un miene Deel haft diene Haunt jehoolen. Dän Moment, wan ekj oppwak, bat ekj mie dol laj, woa ekj sinjen von de Scheenheit von Gott. Mien gaunzet Läwen best du tru. Mien gaunzet Läwen best du goot, soo goot. Soo lang aus du mie hast doa läwen, woa ekj sinjen von de Scheenheit. Mien gaunzet Läwen woa ekj sinjen von de Scheenheit von Gott. Ekj woa nich opphieren. Nich de Dinja, waut rom mie woaren aungonen, woat mie trigjhoolen, to am siene Scheenheit sinjen un sajen, woo goot hee es. Weetst du waut, de Entscheidunk doo wie nich moaken, wan wie krank sent. De Entscheidunk doo wie nich moaken, wan wäa jestorwen es. De Entscheidunk doo wie nich moaken, wan irjentwua een Accident passieet es. De Entscheidunk moak wie vondoag. Wie woaren, soo lang aus wie woaren opp dise Ieed sennen, woa wie von de Scheenheit von Gott sinjen. Kjeene Circumstance opp dise Ieed woat mie trigjhoolen toom Gott lowen. Amen. Wan wie de Entscheidunk ieescht kloa haben, dan es aules mäajlich fa ons. Daut sajcht et dit en 1. Johanes 5, Varsch 15. Un wan wie weeten, daut hee ons hieet, wan wie am waut froagen, dan weet wie uk, daut wie daut haben, om waut wie bäden. Come on, this is God's word. Wan wie daut weeten, wan wie am waut froagen, daut hee ons hieet, dan weet wie uk, wan wie am froagen, daut wie daut haben. Daut es wuarom wie am froagen, un daut es wuarom wie bäden, un daut es wuarom wie vetruen, un daut es wuarom wie em Gloowen gonen, un daut es wuarom wie nich oppbäakjen, un daut es wuarom wie Gloowen haben toom derchfieren. Soo, vondoag woa wie fa een poa Dinja bäden. Daut ieeschte, waut wie bäden wellen, un dit es soo interessaunt, ekj wia ieescht, ekj bäd, wia doa bowen un bäd ekj, un dan sajcht de Herr: Eent hab ekj junt jejäft, daut es, daut jie woaren stonen un daut jie nich woaren enschlopen. Wan jie woaren no mie kjikjen, jie woaren kjeenmol enschlopen. Oba hee säd, the spirit of Jezebel, the spirit waut en, wan wie kjikjen no Openboarunk, waut doa sajcht, de Kjoakj aunjejräpen wia, sajcht hee, dee well de Kjoakj soo aunjriepen aus jemols ea. Sajcht hee, vondoag sell jie bäden un declare, daut jie woaren stonen un daut jie nich woaren met dän Jezebel toop äten. Soo aus en Openboarunk sajcht. Soo, wie woaren bäden doafäa, Willi, waut emma de Herr dän sajen deit, woa wie bäden fa, un wie woaren declaring, daut wie woaren opne Uagen haben, kloa seenen kjennen, un opne Uaren haben, kloa hieren kjennen, waut Gott sajen deit. Amen. Soo, ekj weet daut nich, daut es sea wichtich, wan wie seenen dan Openboarunk, wia dän Herrn daut sea wichtich, waut de Kjoakj deed. Un daut es wuarom wie woaren vondoag stonen un wie woaren sajen: Herr, wie hoolen een Spieejel ver ons un wie kjikjen, wua sto wie, daut wie kjennen stonen un gonen, waut hee fa ons haft. In Jesus' name. Halleluja. Thank you, Jesus. Jesus, wie danken die fa soo goot aus du best un soo jerajcht aus du best. Un daut wie kjennen jerajcht sennen derch die, Jesus Christus. Un daut wie kjennen enstonen, emma wada fa de Kjoakj un fa aundre Menschen. Un krakjt nu hia bäd ekj bloos fa jiedrem eenen, wäa emma sikj schwak feelt, wäa nich mea weet, woo verwoats to gonen. De Herr säd ieescht to mie, nu es daut de Tiet fa de Kjoakj to bäden. Un ekj fruach dän Herr, woo kaun ekj bäden fa de Kjoakj, daut et woat een Unjascheet moaken? Un de Herr wees mie gaunz kloa, bäden, daut wie emma wada woaren, wan wie ons meed feelen, wan wie ons läach feelen, daut wie emma wada woaren ons Denkjen nie moaken un no dän Voda gonen un sajen: Jeff mie nieen Wien. Fell mie fresch met nieen Wien. Un daut es de Heilje Jeist. Emma wada de Heilje Jeist, Voda, ekj bäd bloos, daut du woascht onse jeistliche Uagen opmoaken, daut wie woaren kjennen seenen, waut meent daut, wan wie von dän Heiljen Jeist räden. Wua de Heilje Jeist es, doa woat Endanis passieren. Doa woat et emma wada nie sennen. Em Nomen von Jesus Christus. O sharama shiprala masai. Iroba sikira masai. Uraba shebahandi rira masi. Em Nomen von Jesus Christus. Krakjt nu bäd ekj fa de Kjoakj. Hia soo fa dän Herrn sien Hus, fa jiede Kjoakj, waut sikj haft entscheiden. Vondoag well wie fa dee Menschen bäden, fa dee Kjoakjen bäden, waut doa wellen, waut doa hungrich sent, oba waut sikj soo feelen, see kjennen nich mea verwoats gonen, waut sikj soo feelen, see sent stuck. Em Nomen von Jesus Christus, waut de Jezebel Spirit, du, woo haft Rum jekjräajen, met daut Bloot von Jesus Christus, woa wie verwoats gonen, un de Jezebel Spirit, waut unja onse Feet to lijen kjemt, wäajen waut? Wäajen Gott sien Wuat, dee haft daut vesproaken. Ekj weet, waut ekj hia bäden doo. Daut es de Vespräakjunk, waut Gott ons jejäft haft. En Jesus Christus sien Nomen. Voda, ekj bäd bloos, daut du woascht vondoag hia, jiede Persoon hia en dän Herrn sien Hus, wäa emma daut hieet, aundre Kjoakjen, daut wie woaren onse jeistliche Uaren un Uagen loten opmoaken, daut wie woaren seenen kjennen, waut meent daut, wan wie sajen: Heilja Jeist, nemm du de Kontroll en ons Läwen. Santo Ramasai. O Rababa Sheralabakai. Krakjt nu hia. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Soo lang aus wie woaren läwen, woa wie Gott sienen Nomen veharlichen un wie woaren kjeenmol meed woaren. Halleluja. Ekj weet, waut ekj saj, wan Gott sien Wuat sajcht, fa dee, dee en Christus es, es kjeene Jebungen mea, daut es kjeene Kondemnation mea. Un daut sent wie. Wie woaren emma wada oppkjikjen un sajen: Jesus, wies ons, Heilja Jeist, lia ons. Un wie woaren uthoolen bat aun Enj. Halleluja, Halleluja, Santo, Ira Masha Ramakai. Wie woaren nich oppjäwen. Ekj moak die Moot. Wie woaren met dän Heiljen Jeist toop forwards gonen. Un ons woat et emma bäta aunfangen to gonen un leichta to woaren. Nuscht mea woat ons kjennen trigjhoolen. In Jesus' name. Un Voda, äwa aules dank ekj die, daut du hast ons Liera jejäft, waut ons kjennen dien Wuat lieren. Ekj bäd een Säajen, een gaunz besonda Säajen von die, fa John, Apostel John, un Liera Anna Wohl. Ekj bäd bloos, säajen an wieda. Oba waut emma du west, bloos ekj bäd bloos, daut du woascht ons lieren, daut wie woaren onse Hoaten von die opmoaken, daut dee Säajen, daut wie uk woaren von die kjrieen. In Jesus' name, amen. Halleluja. Halleluja. Weet jie, nu mott wie kloa sennen, waut wie doonen. Daut wie nich oppbakjen doonen. Weet jie, wan jie jleewen, dit es nich wichtich, waut wie hia jrod bäden doonen. Ekj deed vondoag, must ekj wia met eenen toop. Un ekj sach daut bloos, woo wichtich daut es, daut wie ons nich loten von aundre Menschen onse Uagen toobinjen. Daut wia een Mensch, waut doa forwards jinkj, daut wia een Mensch, waut doa brow jinkj, daut wia een Mensch, waut doa wull forwards gonen un frie woaren. Oba eene Jezebel haud am Dinja enjebilt, daut hee opp eemol haud sikj nich mea en de Kjoakj foaren deed. Daut wieren aules beese Menschen. Weet jie waut, eene Jezebel woat emma sajen, daut sent aules beese Menschen, wua du best. Du motst doa fuat, du motst irjentwua auleen sennen, du motst irjentwua sennen, du kaust goot auleen schaufen, du motst nich mank aundre Menschen sennen. Un weet jie, waut doa dan daut näakjste es? Dan well hee trigj no Ägipten. Dee well nich no Kanaan. Krakjt soo aus de Israeliten emma wada schlemm trigj no Ägipten, wellen dee no Kanaan, sullen dee, un dee wullen trigj no Ägipten. Un ekj well die sajen, de Mensch wia soo onmootich. Hee säd, hee well aules veloten. Dee well äwen daut Launt veloten. Weet jie waut, daut deit mie wee to seenen. Un doawäajen woa wie bäden. Un wan du met soont beenflusst woascht, dan horch, ea du entscheiden deist. Ekj saj nich, daut dit Harn sien Hus de eensje Kjoakj es. Daut es mie endoont, wua von de Kjoakj du foaren deist. Wan daut soont es, waut sajcht, du kaust tus auleen, goot auleen sennen, du doafst nich mank aundre Menschen sennen, daut du best tus betuttren un du best gaunz fein. Weet jie waut? Daut jeit jäajen Gott sien Wuat. Wie sent de Kjarpa Jesus, nich eena auleen. Wie sent dee. Un daut es wuarom wie toop schaufen doonen. Doawäajen wia ekj vondoag un ekj docht soo, dit es een wichtjet Dinkj, daut wie bäden doonen doafäa. Daut näakjste, waut wie wellen, wie wellen bäden fa dise Boards. Jo, wada, Kjinja, wie schwind komen dise opphäwen. Un dit es prophetically, wie häwen dee emma wada opp fa dän Harn. Un wie sajen, dise Menschen häw wie opp. Un wie woaren bäden fa dee. Un wie woaren seenen, jerat to woaren, frie to woaren, delivered to woaren. Un dee woaren gonen Jesus Christus veharlichen. En dän Nomen von Jesus. Amen. Thank you, Jesus. Halleluja. En Christus Jesus sien Nomen spräakj ekj jiedrem eenen von dise, von aul dise Nomes, waut hia oppjeschräwen sent, jieda Persoon fa Jesus Christus. Daut jieda eena von dise woat sikj loten de Uagen opmoaken un dee woaren jerat woaren, dee woaren frie woaren, dee woaren jeheelt woaren. Ekj spräakj de Heilunk ut äwa jieda Persoon. Ekj spräakj de Radunk ut. Ekj spräakj de Frieheit ut. Ekj spräakj daut ut, daut dit woaren de werkjliche Jinja von Jesus Christus bekomen. Un daut Wuat, daut spräakj wie em Gloowen ut, doaropp daut jieda eena von dise woat daut oppnämen un aunnämen en Christus Jesus sien Nomen. Un daut dee woaren seenen un schmakjen, woo goot ons Voda es. Amen. Come on. Hallelujah. God is good. Jo, daut freit mie. Weet jie, wie haben aul väl Testimonies jeseenen. Waut hia oppjeschräwen es, haben wie aul väl jeseenen. Oba weet jie waut? Noch nich aules. Doawäajen stonen wie noch em Bäden. Wie woaren daut seenen. Amen. Come on. Wie haben daut latste Leet noch worshiping. Un wie woaren ons bloos gaunz hanjäwen un aun denkjen. Wie worshiping God. Nich diene Persoon, oba sie die. Wie worshiping God. Un wie woaren am aunbäden met daut latste Leet. Un dan go wie wieda. Em Nomen von Jesus. Leew äwa aul daut Weeten, de Jnod soo voll un frie. Ekj weet, daut Jesus rat mie, un daut es jenuach fa mie. O wundavolle Radunk von Moaken aun daut Kjriez. Dien Opfa doa es jenuach fa mie. O näm mien gaunzet Sennen, o mien Hoat fell met Säajen, sinjen bloos von diene Leew, un daut es jenuach fa mie. Äwatrafft aul miene Fäla, stalt ekj gaunz aun mien Sied, derch daut Kjriez von diene Radunk, un daut es jenuach fa mie. Halleluja, kjeen Rada. Halleluja, waut fa een Rada. O du jeefst die selfst, jebroaken aun daut Kjriez. Dien Opfa doa es jenuach fa mie. Jesus sien Bloot soo wieetvoll, stelt ut opp Golgatha, helt de Krauft fa miene Radunk, un daut es jenuach fa mie. Halleluja, kjeen Rada. Halleluja, waut fa een Rada. O du jeefst die selfst, jebroaken aun daut Kjriez. Dien Opfa doa es jenuach fa mie. Halleluja, kjeen Rada. Halleluja, waut fa een Rada. O du jeefst die selfst, jebroaken aun daut Kjriez. Dien Opfa doa es jenuach fa mie. O dien Opfa doa es jenuach fa mie. Halleluja, dankscheen, Jesus, fa dien Opfa es jenuach fa ons. Halleluja. Un jie Spaunische, waut doa sent, kjenn jie nu aul Dietsch metsinjen? Jo? That's good. Weetst du, daut wia daut ieeschte, wan ekj Enjelsch lieren deed, metsinjen, daut wia daut ieeschte. Un ekj well junt sajen, jie kjennen Dietsch sinjen un jie woaren boolt Dietsch vetalen. Amen? Come on. Welcome, aula. Et freit mie, junt aula to seenen. Jie, waut hia soo nich foaken sent, welcome. Hia sent mearere fresche, so freit ons sea, waut jie sent jekomen. Un mea von am to lieren. Wäajen hee es daut wieet. Amen. So, jie sent sea, sea welcome hia. Ekj well junt een bät denkjen halpen, wan jie een Business haben, un wan jie een Business haben, wan jie doa wellen noch mol een bät Speakers aunmoaken un jie wellen doa eene Radio Station doa soo bekaunt moaken un Gott sien Wuat, daut daut woat wieda rutjespreet woaren, drekj opp 100.5 nopp. Daut es de Wave of Revival, nä? The Sound of Revival. The Sound of Revival Radio Station. Un wie sent soo dankboa, de Herr en sien Hus haft eene Radio Station opjemoakt. Un doa kjenn jie horchen. Soo, wan jie eene Tiet irjentwua han foaren, daut rieekjt meist bat El Paso. Oh nä, noch nich gaunz. Soo, wie woaren noch wieda gonen, oba noch es et noch een bät hia aun. Oba daut, wie wellen sajen, Dankscheen fa waut jie jäwen doonen. Dankscheen waut jie hia methalpen doonen. Daut es, wäajen junt es daut mäajlich, waut wie soo dit kjennen doonen. Un dit jeit ons bloos soo scheen. Weet jie, dit haud ekj emma jedreemt fa. Noch mol eene Radio Station haben, wua wie kunnen daut haben. Un weet jie waut, de Droom es jekomen. Un daut jeit mie soo scheen soo. Un jo, praise God. Amen. Come on. Un soo foaken, wan wie een Droom haben, wie weeten selfst nich, wuarom wie soon Droom haben. Oba wan wie ennalich denkjen doonen, wudd daut kjennen een Säajen sennen fa dän Näakjsten, dan wudd ekj sajen, yes, daut kaun. Kaun daut een aundren veendren? Yes, daut kaun. Okay, dan weetst du daut, de Droom, waut du hast, daut es een gooda Droom. Un Gott well noch leewa, waut dee saul erfelt woaren aus du. Soo, wan wie dreemen, wan wie groot dreemen, wan wie groote Dinja. Wan du hia bie best, dreem fa Dinja, waut du weetst, wan daut woat een Säajen sennen fa dän Näakjsten, daut woat een Säajen sennen, waut du kaust Dinja doonen, dan dreem daut. Daut es sea, sea fein. Soo, jo, daut well wie sajen. Un dan well wie junt bie denkjen halpen, dän 14. Februar, daut es näakjsten Sinnowent, dan haben wie Couples Night. Nä, es daut nich Sinnowent? Soo, wan jie nich han oppjesigned, signed junt opp. Un wan jie nich han oppjesigned, jie kjennen doawäajen wellich komen. Oba wan wie oppjesigned han, dan weet wie bloos met bäta. Doa woat jenuach Rum sennen, oba daut woat bie Kilometer 6 La Sierra sennen. Soo, doa freien wie ons aul too. Un wie woaren doa soo een bät soo scheenen Owent haben. Un nu well wie noch denkjen haben, wan online sent Menschen, wie komen no Campeche näakjsten Moonat. Soo, wan jie rom doa wua sent en Campeche, wie freien ons, wie wellen doa komen, Gott sien Wuat rutbrinjen un met de Menschen, dee waut doa aul sent, toop Gott sien Wuat rutsharen. Aum 5. Mei, dee Weekend, woa wie doa sennen. Soo, wan jie rom doa sent, komt han. Moaz. That's right. Mei, daut es soo, no, Moaz, näakjsten Moonat, Moaz. 5. Moaz un dan doa soo wieda, dee Wäakj nich. Wan jie mea Froagen han, froagt ons, dan woa wie junt daut sajen. Un aun dän 15. Moaz, daut es aum Sindach, un dan woa wie hia een Service un Testimony han von John Fair un dän siene Fru, weet ekj nich, woo dee heeten deit. Daut es nich de dietsche Fru, daut es de spaunische Fru, oba dee sent von Bolivia. Some von junt han veleicht jeseenen, dee doonen doa soo Paraguay, that's right, nä? Un dee sent nu en Bolivia actually jemoved, dee wellen doa eene School aunfangen. Daut es waut et es. Oba dee well hia komen Testimony met share. Un daut es dän 15. näakjsten Moonat, daut es aum Sindach, oba daut woat Service sennen. Soo, dan woa wie hia een Testimony haben. Wan jie aul han, eensjemol es daut fein, wan wie een kjlien bät verut weeten doonen, un dan woa wie eene goode Tiet hia haben. Soo, John Fair, dee woat hia met siene Fru toop een Testimony haben. Un dan, ekj weet daut hia sent mea bekomen, oba dän 18. April, dan woa wie no La Crete, Alberta foaren, doa to prädjen, doa een Wäakj nich, wan jie doa sent, komt doa han. Soo, wie freien ons too. Ekj weet daut Gott sien Wuat woat rutjespreet aulawäajen un doa jeit ons sea, sea scheen too. Un soo, it's een kjlien bät, een bät heads up un dan woa wie wieda sennen. Eensjemol een kjlien bät verut han, dan weet wie, waut wie kjennen doonen, nich? Soo. Un jie aula, waut hia sent, wie sent soo dankboa, daut wie hia een stoakjet Team haben. Un wie sent hia soo een Gloowen, een Gott. Un eene Taufe, soo to sajen. Oba aula een Gloowen. Un doawäajen es daut aula mäajlich, waut wie dise Dinja kjennen doonen. Daut wudd kjeenmol nich mäajlich sennen, wan wie nich een Team hauden, waut sikj eenich wieren. Un daut es sea, sea wichtich. Weet jie, een Team, ekj saj soo dit, dee sajen, Satanisten schaufen rein emma met, dee wellen bloos een Team haben. Wan een Team haben, dan weeten see, han dee Krauft. Un Christen, sea foaken, dee weeten nich, nä, waut see wellen een Team sennen. Ooda see wellen een jäajen dän aundren sennen, because ekj weet met mea aus de aundra. Weet jie waut? Daut es, ekj saj, dee doonen, daut jeft Christen, dee doonen nich rajcht lieren, dan sust du nich mank sennen. Sie met dee toop, waut du lieren west, oba dan doo met dee toop eent sennen, daut du sajchst, ekj woa een stoakjet Team sennen. Un doa sie ekj soo dankboa fa dee, waut hia bie sent. Ekj kaun met dee toop sharing, ekj kaun hia frie räden, ekj kaun met dee toop frie räden, dee kjennen to mie frie räden. Wan ekj dan nich met envestonen sie, dan saj ekj bloos jo un dan doo wie wieda gonen. Oba weet jie waut? Ekj darf nich emma fuaz attacken. Ekj darf nich emma fuaz sajen, oh, du best von doa, von Schonsfeld, du best een Orrajchta. No, weetst du waut? Wie doonen lieren un some Dinja kaun ekj veleicht noch nich vestonen. Dan woa wie lieren ons, daut wie kjennen verwoats gonen. Wan een orrajchte Lia es, wan dee jäajen de Bibel es, gaunz vesecha. Wan wie hia opp eemol fangen aun irjentwaut aun to lieren, aun irjentwaut waut jäajen de Bibel es, dan sull jie opp ieescht oppstonen un sajen, nu es et jenuach, nä? Ooda jie sellen veloten. Oba wan jie weeten, daut es veleicht somewhat nich gaunz, noch nich daut, dan komt met, woa wie lieren, woa wie toop lieren. Soo, daut freit mie sea, soo, doawäajen woa wie een Team sennen, waut sikj eenich es. Un nu woa wie hia een bät, gaunz kort bloos äwagonen no daut Offering, un dan woa wie äwagonen no de Bootschoft. Soo, een Deel waut mie sea, sea wichtich es, un hia hab wie mol ea von jerät, wan wie räden von Offering, dan es daut, du motst weeten, wua du opp de Ieed een Schauz hast. Du motst weeten, wua du opp de Ieed waut wichtich es. Aules waut die wichtich es, hast du Tiet fa. Aules waut die wichtich es, woascht du waut met doonen. Aules waut die wichtich es, woascht du seenen, aus daut kaun een Unjascheet moaken. Wan some Menschen wudden sajen, ekj hab nich Tiet fa dit. Weetst du, wuarom du nich Tiet hast? Wan die daut nich wichtich es. Wan die waut wichtich es, dan nemst du Tiet doafäa. Un daut es wuarom daut sajcht en Matäus 5 sajcht daut, soo, no, Matäus 6, doa sajcht daut, wua dien Schauz es, doa woat uk dien Läwen sennen, doa woascht du uk dien Hoat hanjäwen. Un doawäajen es daut wichtich, wie motten weeten, waut es ons wichtich opp dise Ieed. Ekj weet daut ieescht bloos, hab mie soo jehuat, wan Menschen eensjemol aunkomen un besonda hia un soo, doa komen eensjemol een bät groote, een bät forsche, een bät feine, groote, muskelje Mana ver met eene schmocke Wan rom doonen prachren. Okay, daut sitt soo, okay, et es aula fein. Jie weeten, waut et hia schaufen deit. Un ekj schauf hia schon eene Koa un kjeem de twee Mana opp dän Hoff nopp met een Foatich un ekj wist uk krakjt waut dee wullen, dee weesen dan fuaz Papieren. Un dan sometimes denkj ekj soo, like, come on, okay, ekj goot schaufen, nä, or something, nä, ekj weet veleicht hia doonen nich soo waut, oba ekj denkj dan eensjemol soo. Oba dan opp eemol soo, ekj denkj mie dan, wia daut de Heilje Jeist, like, come on, John, du weetst soo goot, daut du hia best toom halpen. Okay, ekj stunt opp, jinkj no am. Ekj säd, waut kaun ekj halpen? Dan sajcht de Maun, ekj sie haulf jelämt. Hee wia en siene haulwe Sied jelämt, hee kunn sienen Oarm nich opphäwen, hee kunn sien Been nich opphäwen. Un dan docht ekj aun, to waut sie ekj opp dise Ieed? Sie ekj hia toom dän nu bloos 200 Peso jäwen, daut ekj kaun foaren, kaun doa sennen, ooda sie ekj hia toom Gott sien Wuat rutbrinjen? Soo, ekj shared am de Gospel met, ekj säd waut Jesus deed. Un opp eemol, weetst du, wia soo interessaunt, daut haud ekj, like, soo, oh, jie woaren fleejen. Dee fleech un road un loof Gott. Dee wist nich, waut dee wull. Dee wist nich, wuahan. Dee Mensch, dee wist bloos nich, waut dee sull doonen. Dan sajcht hee, hast du fa mie Hopninj? Ekj säd, gaunz jewess hast du fa die Hopninj. Ekj säd, ekj hab jeseenen väle Menschen, waut gaunz dootkrank wieren, dee stunden opp un dee sent jesunt. Ekj säd, fa die es uk Hopninj. Oh, na, waut mott ekj doonen, sajcht hee. Waut, wanea woascht du aunfangen to bäden? Waut mott ekj doonen, sajcht hee. Ekj säd, ekj woa fa die bäden un Gott woat die heelen. Ekj säd, du motst bloos, un sajcht hee, waut mott ekj dan doonen? Ekj säd, am de Ea jäwen, daut sie nich ekj. Okay, un dan kroop hee ut däm Foatich rut, dän must ekj doa rut schlapen, eene Sied wia jelämt. Un dan bäd ekj fa dän. Wia soo interessaunt. Dee kunn sienen Oarm nich opphäwen, oba bäd ekj fa dän. Un dee wia daut nich jewant. Aus ekj best, ekj säd, du proow die doch Oarm aun, nich? Waut es daut? Dan haud hee sienen Oarm, soo, dee kunn nich gaunz, oba dee kunn hee soo wiet opphäwen un dreid am rom un sien Been kunn hee opphäwen. Soo, de Mensch, dee road, un dee wist nich, waut hee sull doonen. Un ekj säd bloos, eensjemol, ekj feel mie noch een bät stupid. Ieescht, ekj wull nich mea fa dän bäden. Weetst du, ekj docht, ekj schauf doa, ekj haud, na, eent foll mie opp bie. Weetst du, un ekj wull die bloos Moot toospräakjen. Wie sent sometimes, wie sent Dinja, waut wie doonen, opp eemol denkj wie soo, wie sent nu aul too busy. Oba weetst du waut, sometimes een kjlien bät stell hoolen un seenen, waut Gott opp dise Ieed fa ons well haben, dan weet wie opp eemol, daut es ons sea wichtich. Wan daut es schod, jleew mie, wia daut leet, waut ekj fa dän jebät haud, no. De Mensch road wia aum Fleesch, dan loowd hee Gott. Un veleicht daut loowd hee Gott. Some von junt wudden sajen, veleicht, dan, daut es aul oajch. Weetst du waut? Ekj well junt sajen, de Mensch woat weeten. Ekj säd, nu foa no Hus. Un nu kjikj no dän Gott, waut die jeheelt haft. Un ekj säd, nu doo die, nu sieekj dän. Dan fruach hee, wua hab jie eene Kjoakj? Un sieekj dän aun, hee wia von Anahuac wia hee. Un dan säd hee, bloos, veleicht sent see een Tiet hia. Oba weetst du waut, daut jeit nich aun mie. Daut jeit aun am. Oba daut jeit aun mie, daut ekj jehuarsom sie. Un ekj wunda bloos, woo foaken, wua wie kjennen some kjliene Dinja doonen. Un some wie aum Hoff opp Camp, ooda some wua wie sent, doonen kjliene Dinja doonen, waut sea groot es. Un de Menschen, dee woaren daut opp eemol seenen, du best een läwendja Gott. Un dis Mensch, wan dee von Hoff foaren deed, eena säd, de Tronen, de Schäl, eena säd, waut, ekj wia een bät elra Maun, dee weet, daut daut een Gott es. Dan steit hee wada, dan hoppt hee wada opp, dan lacht hee wada. Dan lacht hee, dan hoppt hee sikj de Haunt wada opp, dan lacht hee. Dan sajcht hee bloos: "Wow, wow!" Weetst du? Un daut es wäa Gott es. Oba ekj well junt sajen, soo foaken es mien Schauz aun irjentwaut aundret, waut ekj opp eemol erwoaren, dan es daut nich jewichtich jenuach, waut ekj hia actually opp dise Ieed fa sie. Un weetst du waut, wua dien Schauz fa es, du woascht die Tiet vernämen, du woascht die Dinja doonen. Well ekj hia mol dise Varschen hia een bät äwaläsen, dan woa wie äwagonen no dit. Daut sajcht, un hia rät hee actually von jäwen, hia rät hee, oba daut sajcht, es steit en Matäus 6, Varsch 19 un 20 un 21. Matäus 6, 19. Daut sajcht: "Saumelt junt nich Schaza opp Ieed, wua Motten un Rost dee oppfräten, un de Stäla nenbräakjen un dee stälen. Oba saumelt junt Schaza em Himmel, wua Motten un Rost dee nich vefräten un de Stäla nich nogrowen un stälen. Wiels wua jun Schauz es, doa woat uk jun Hoat sennen." Un daut es soo interessaunt, wie haben aul ea von jerät. Weetst du daut, de Bibel es nich en Varschen jeschräwen? De Bibel es nich en Kapitels jeschräwen, de Bibel es jeschräwen. Lota haben dee daut to Kapitels jemoakt, dan haben dee daut to Varschen jemoakt. Oba horch mol, dit aundre sajcht hia un soo, daut sajcht Licht fa dän Dunklen, ooda wan du em Diestren best. Oba ekj jleew, dise Varschen paussen krakjt met dit bie. Horch mol, waut daut hia en soo Varsch 22 sajcht. Daut Licht fa dän Kjarpa es daut Uag. Wan daut Uag kloa kjikjt, woat de gaunze Kjarpa voll Licht sennen. Wan daut Uag oba nich kloa kjikjt, dan es daut em gaunzen Kjarpa diesta. Wan nu daut Licht, waut en die es, diesta es, woo groot woat dan daut Diestre sennen? Un weetst du, ekj doo mie dan, wan ekj dise Varschen äwaläsen doo, dan lot ekj mie daut bät nenn. Waut meent hee? Wuarom deed hee dise Varschen sajen? Eent waut ekj seenen doo, dee sajcht, es dit, wan jie opp dise Ieed wellen jesäajent sennen un wan jie nich wellen sorjen, dan woa jie motten somwua jäwen, daut jie woaren secha sennen en de Tieden, wan et diesta es. Weetst du, Licht fält die bloos, wan et diesta es. Licht fält die nich, wan et Dach es. Oba hee sajcht, wan jun Uag woat dachen, dan woa jie em Diestren sennen. Woo kaun daut dachen? Wan du hast dien Säajen, waut emma du hast, like, daut kaun Jelt sennen, daut kaun Tiet sennen, daut kaun een Dinj sennen. Du jefst die dän Dach opp von die, om to sajen. Wan doa schwoare Tieden komen, ooda Tieden komen, wua Menschen woaren hungren, dan woat de Arnt opp die komen, waut du jedonen hast von die. Daut es waut ekj junt saj. Moakt daut Senn? Mott sennen, soo steit. Kjikj, nu woa wie hia ons een kjlien bät nenloten. Doa sent Menschen von die veleicht, dee wudden veleicht foaren un dee wudden sajen, wie motten ons een grooten Goaden moaken, wan doa woat Hungaschnoot komen. Un wie woaren aule dree, vea haulf doot gonen. Okay, weetst du waut, ekj well junt sajen, wan du dien Schauz woascht em Himmel haben, en de Tieden, wan de Hungastiet woat sennen, dan woat doa een Schauz sennen, waut vom Himmel kjemt. Un dee Säajen, dee es jrata aus dise Ieed. Dee Säajen, dee es opp diene Städ, dee es en diene Henj bennen. Weetst du wuarom? Ekj weet nich, aus jie doa mol aun jedocht haben. Abraham un Lot. Lot wia dän sien Brooda sien Jung. Waut wudd daut dan sennen? Nephew, waut es daut opp Dietsch? Sobrino, waut es opp Dietsch? Brooda sien Jungkje. Okay? Abraham un Brooda sien Jungkje. Okay, dee beid, dee jinjen von een Launt no een aundret. Hee neem dee met. Wuarom jleew jie, kunn Abraham soo dit sajen? Abraham, dee jinkj opp eemol wieda un sajcht daut, ekj sie sea jesäajent, ekj hab sea väl. Un sajcht hee, Lot, du hast uk soo sea väl. Sajcht hee, woa wie ons mol uteneen trakjen, because onse Oabeida fangen sikj aun to vedoagen, dee fangen sikj aun to jagen, dee fangen sikj aun oneenich to woaren, daut wie doawäajen woaren kjennen ons Läwen wieda läwen. Dan steit Abraham doa. Un nu well ekj junt han, dee säd, dise Varsch, kjlien bät em Kopp nenn saten. Dan sajcht Abraham, Lot, schus du von die, un dan wua sie du west. West du rajchts, dan woa ekj linkjs gonen. West du Nuaden gonen, dan woa ekj Sieden gonen. West du Wasten gonen, dan woa ekj Oosten gonen. Sajcht hee, doo du ieescht schusen, waut du west. Dan woa ekj. Wie weeten noch, Lot, dee Sodom Gomorra wia sea jerein, Lot schus daut. Wuarom wuag Abraham sikj daut to sajen? Wiels Abraham wist, wua sien Schauz wia. Abraham wist, daut de Säajen es nich opp daut Launt, de Säajen es opp mie. Dee haud somewhere een Schauz, dee wist, dee wia jrata aus dise Ieed. Wan du dit opp eemol kloa kjrichst, dan opp eemol, wan du Jelt jäwen deist, ooda Dinja, waut du deist, dan weetst du daut opp eemol hastich. Dien Schauz es nich von dise Ieed. Du deist waut aundret aus de mieeschte Menschen. Du deist opp eemol em Jeist Dinja, waut de aundre em Fleesch doonen. Daut woat die nich Angst sennen. Wan du opp eemol sitst, daut es een sea schmocka Deal. Du denkjst soo, oh, wan ekj nu nich woa fläajen un doonen un hupsen un aules waut ekj kaun, daut ekj dit Deal mol kjrie, dan es aules verbie. Weetst du waut, dan weetst du, daut de Säajen es opp die. Un dan fangst du daut aula aun to shiften. Un opp eemol hast du, wan du Dinja aunkjikjen deist, daut es nich, wie sitten nu tus unja de Dakj un sajen, Gott, no. Wie weeten, daut dise Henj sent jesäajent, dise Henj bäta foten waut aun. Wan dee de Dakj woaren aunfoten, dan woaren ekj bloos de Dakj kjrieen. Oba wan dee woaren waut aunfoten, waut doa kaun toom Säajen sennen, dan woat daut toom Säajen sennen. Un Spricha sajcht, daut dee wäa väl schlopen, daut dee waut aun woat. Soo, doawäajen jlikj ekj, daut wie aun Klock 6 zemorjes Jebädstiet haben. De Uagen met de Tähnen, dan, dit, dit, opp doa, dan, let's go to church. Weetst du, nich eemol opp best, dan es et äwa. Oba daut zemorjes es de Uagen opp, jo. I don't know, jie woaren nich soon Trubbel haben. Miene Uagen woaren zemorjes too. Okay? Waut schlopen. Okay? Oba dan woat wie oppdoonen, dan sajcht, yes, ekj sie jesäajent un ekj hab mienen Schauz von himmelschen Säajen, soo aus Abraham haud. Na, wan soo, wan somewhere bie die waut sent, dan woat hee sajen, du hast een Business aunjefongen, Peter haft de Wäscharie, dan woat somewhere bie junt uk eene Wäscharie aunfangen. Un dee woat krakjt soo moaken aus du. Un dee woat väl billja sennen. Ei, ei, ei. Daut woat sennen, waut emma du deist, ekj weet, mien Säajen kjemt von. Weetst du? Moakt daut Senn? Dan deit daut nich opp eemol soo, oh, nu lawyers on him. Sue him. Because this man, dee haft bie mien Business aunjefongen. Weetst du, un dee woaren passen, vestonen to suen un to grunzen, daut sent Christen. Un ekj jleew, daut haben see en äare Henj. Un ekj well junt sajen, daut mott een, weetst du, Schauz, weetst du, du hast dien Läwen hanjejäft fa something waut jrata aus dise Ieed es. Doawäajen jleew ekj, es daut soo schrakjlich sea wichtich, daut de Tieendel de Menschen nich em Kopp nenkjrieen. Weetst du waut? Daut deit die von de Ieed loosrieten. Wan du jleefst, daut jeit bloos om de Kjoakj, daut jeit bloos om, oh, Gott fält Jelt, Gott fält nich een Dolla. Dee haft goldne Gaussen. Oba daut fält die. Daut du kaust von dise Ieed loosjeräten woaren. Dan du opp eemol dien Vetruen kaust opp am saten. Moakt daut Senn? Come on. Nu, wan wie dise Varsch läsen, dan, mie moaken dise Varsch fuaz gaunz aundasch. Ekj hab eemol like, wow, dit es von waut hee rät. Dan sajcht hee, daut es dit. Nu hab ekj mol dise latste Varsch. Nu sajcht hee, wan jie nu waut Licht haben, sajcht hee dan, don't worry, wan de Diestanis waut sent, because jun Uagen woaren daut äwanämen, wiels jie haben Licht von bennen, sajcht hee. Un sajcht hee, oba sajcht hee, wan jun Uagen opp eemol waut diesta woaren, waut meent hee? Daut Jeistliche woat diesta woaren, sajcht hee, dan es aules kaputt. Du weetst, daut wie somewhere sent, waut nich Fleesch es, sonda waut Jeist kaun vestonen. Du weetst, sajcht hee, daut saul de linkje Haunt nich weeten. Waut meent daut, de linkje Haunt? Daut meent de Welt. De rajchte Haunt meent Gott met siene Jerajchtichkjeit. Du weetst, hab wie sharing. Du weetst, hab wie daut sajcht. Wie wudden sajen, well, Jesus sajcht, soo aus see komen, dan gonen see bäden. Un Jesus deed in public bäden. Paulus deed in public bäden, wua emma hee. Wuarom meent hee daut? Sajcht hee, du motst nich de Menschen, waut daut vekjläwen doonen, romschwienen, waut daut nich mea om romjehen, sajcht hee, von dee saust du wajchhoolen. Du saust met dien Body toop. Weetst du? Ah, come on. Ekj well nich lenja prädjen, because mie sitt, jie kjrieen daut meist. Oba jie woaren daut nich meist fa gaunz haben. Oh no, jie kjrieen daut gaunz met mie toop. So, halleluja. Thank you, Jesus. Some wäa nich jekjräajen? Ah, dee wia sikj ons Haunt opptohäwen. Wan nich jekjräajen, dan wia sikj Haunt opptohäwen. Dee waut jekjräajen haft, veleicht hieet nich. So, ekj well nich mea froagen, soo wäa jekjräajen haft. Oba weetst du waut, Gott sien Wuat es kraftvoll. Ekj hab daut utjefungen en mien Läwen. Mien Gott, dee haft noch emma provide. Dee haft noch emma mea jejäft aus ekj jedocht haud. Dee haft noch emma mea. Dee haft mie Dinja surprised en mien Läwen. Un ekj hab eemol haust jekjikjt, doa, ekj well bloos eent vetalen. Dit saj ekj kjeenen aundren sajen. Oba ekj deed vondoag een somewhat crazy Dinkj. Weetst du, ekj jlikj noch mol energy drinks to drinkjen. Jie woaren nich, oba ekj doo noch mol, weetst du? Daut saj ekj kjeenen sajen. Oba ekj deed noch mol eemol, un dan ieescht fua ekj en dän Stua, dan haud ekj mie un Vicente een jekoft. Un dan haud ekj een jekoft, un dan go ekj ut dän Hus rut, un ekj well, wie deeden ne Buat om, jo. Ekj docht, soo wudd soo scheen schmakjen, du met energy drink. Un dan sach ekj Annie doa. Dan sajcht de Herr, jeff Annie dän. Oh, Chalist. Weetst du waut? Un ekj bruck eene Idee, un ekj weet et aul sea goot. Wan de Har rät, ekj bloos jehuarsom sennen, es väl bäta. Un dan wia funny, ekj deed ieescht Wäakj bie de Kjoakj un kjeem Frank met eenen aun, sajcht hee, weetst du een? Jleew jie, daut es bloos een Accident, daut es aul een, no, daut es nich. Waut du woascht oppjäwen, woat die emma beloont woaren. Kjrieech daut sowieso. Ekj mott 24 Stunden. Ekj kaun nich mea darschen drauf, waut nu. Kjenn jie seenen? Bäta oppjäwen. Kjrichst mea. God is good. Halleluja. Bloos nich too väl Energy Drinks, nä? Jo, oba nich daut to irjentwäm sajen, daut Frank mie daut jäwen deed. Daut es goanich jebungen aun daut. So. Okay, wie woaren de Bibelvarsch läsen un dan woa wie daut jleewen. Un wuarom ekj soo sea fang aun mie met junt tus to feelen, waut ekj soo dit räden doo, wiels ekj woa, wie sent Famielje. Un Famielje lat sikj lieren, Famielje lat sikj trajchtwiesen, daut wie kjennen bäta woaren. Amen? Du weetst jrod, Jesus, wuarom dee soo sea kloa räden, daut wie nich jleewen, daut wie daut jleewen deeden. Jesus jleeft bäta, daut wie daut jleewen, dan aus du selfst. Halleluja. Okay, nu woa wie daut hia to läsen un daut to meenen un daut gonen läwen. Dit sajcht hia en Maleachi 3, 10, Varsch bat 12, sajcht daut: Brinjt daut volle Tieenden en daut Bewoatshus nenn, daut doa woat Äten en mien Hus sennen, un prooft mie nu en dit, sajcht de Har von de Armee, aus ekj nich woa de Fenstren vom Himmel opmoaken un soon Säajen drauf jeeten, daut doa nich woat Rum doa opptonämen. Un ekj woa dän Kaputtmoaka opphoolen fa junt, soo daut doa nich woat opp june Frucht kaputt moaken. Un aun dän Wien saul et uk nich fälen opp june Stap, sajcht de Har von de Armee. Un aule Nationen woaren junt jesäajent nanen, wiels jie woaren een wundaboaret Launt sennen, sajcht de Har von de Armee. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. Un näakjstet, fa dän Seia, dit sajcht en 2. Korinta 9, Varsch 6: Denkjt doaraun, wäa spoasom seit, woat uk spoasom arnten. Dee oba met volle Henj utstreit, woat rikjlich arnten. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. Un näakjstet fa dän Jäwen, Lukas 6, 38, daut sajcht: Jäft, un junt woat eene goode Mot, doljedrekjt, toopjescheddat un äwavoll en de Schoot jejäft woaren. Wiels met dee Mot, dee ekj fa aundre bruk, woat mie uk toojemäten woaren. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. Dankscheen, Jesus, daut dien Wuat kraftvoll es un daut dien Säajen opp ons es, wan wie daut jleewen doonen. Un ekj dank die, Jesus, daut wie kjennen von Abraham lieren. Daut Abraham de Voda von Gloowen wia un es. Un daut wie kjennen daut seenen, daut Abraham, dee vetrud opp die un dee sach soone Dinja, waut doa nich aundasch mäajlich wia, aus du dän dee jäwen deetst. Un soo vetru wie von die aun. Jieda eena, waut sikj entscheiden haft to jäwen, ooda waut hee well en sien Läwen doonen, daut dee well kaun veendat woaren. Ekj bäd, daut daut woat opp dän sien Hoat aunjeschieet woaren, daut hee daut woat sajen: Ekj doo daut, because ekj well mie hanjäwen fa daut Evangelium. Ekj well halpen daut Evangelium buen. Ekj well halpen daut dee daut woaren en Campeche kjrieen. Ekj well halpen daut dee daut woaren en Alberta kjrieen. Ekj well halpen daut dee daut woaren en Bolivia kjrieen. Ekj well halpen daut dee daut en Paraguay woaren kjrieen. Wua emma woat hia opp de Ieed rom sennen, de gaunze Ieedbaul woat veendat woaren, wiels ekj woa mien Poat oppjäwen un ekj woa seenen, waut de Har sien Säajen woat opp daut sennen. Em Nomen von Jesus. Halleluja. Thank you, Jesus. So, God is good. So, wäa emma well, daut see fria wellen, oba hia es et kjeen jejäwen. Un Jesus sien Nomen woat veharlicht woaren. Halleluja. Halleluja. So, daut näakjste hab wie hia en de Bootschoft, teacher on our wall, lot mie schwoa sennen. Okay, welcome, daut ekj mol goode Haunt jäwen. Halleluja. Gott es krakjt daut, waut hee sajcht, daut hee es. Un wie sent hia krakjt uk bloos wäajen daut. 2. Korinta 3:16. Wie kjikjen met een onbetojedakjtet Jesecht en sien Jesecht, soo daut wie jetransformt woaren, krakjt en daut selwje Bilt nenn, waut hee es, un wie gonen von glory to glory, von Harlichkjeit to Harlichkjeit. Gott sien Wuat, daut es schoap, un schoapa aus een dobbelschniedendet Schwieet. Un doawäajen brukt daut ons aus Menschen, waut eene Seel haben, waut doa mott ernieet, waut eene Seel haben, waut jerat mott, un waut doa aul een Jeist haben, waut wadajebuaren es, mea to lieren, wäa Gott es. Wie sent opp een Wajch, un daut es een Journey, un daut es excitement, daut wie sellen interessieet sennen un to weeten, waut kjenn wie aules beläwen. Wäa es Gott? Wäa haft ons jerat? Un wäajen waut haft hee ons jerat? Un waut jeit dee daut? Wuarom wudd dee Menschen, waut doa Sinda wieren, raden un dee to Heil jemoakt, daut nich mea Sinda sent? Daut sull ons actually opp iernst Hunga jäwen, to weeten, wäa Gott es. Un doawäajen doo wie de Bibel, waut jeschräwen steit, prädjen, oba uk Gott sieekjen, toom horchen, waut sajcht hee. Waut haft hee perseenlich fa mie, fa die un fa de Kjoakj? Soo daut wie kjennen bat dän Dach, daut Jesus trigjkjemt, daut wie kjennen one Plaken sennen, onveknutscht. Un daut wie daut sent, blameless, daut sajcht soul, spirit, soul and body. Jeist, Seel un Kjarpa, dee saul blameless sennen bat dän Dach, bat hee wada kjemt. Un daut kjenn wie opp kjeen Wajch aundasch aus Gott kjanen lieren en sien Wuat. Un doawäajen sent wie nu aul wiet derch Hebräa. Doa es sea väl benn un wie haben noch mau weinich doavon jekjräajen. Because Gott sien Wuat es soo deep, soo schwoa, soo väl, daut jeit never aules doarut kjrieen, waut hee meent. Doa wia, ekj hab noch mol jehieet, wie säd mol wäa, eene Jeschicht meent nich twee Dinja. Weetst du waut? Eene Jeschicht kaun eene Million Dinja meenen bie Gott. Gott es een Gott von soo deep, von soo breet, von soo lang, daut wie nich oppfoten un bejriepen kjennen met ons Vestaunt. Doa es jiedet Mol waut Nieet benn, wan wie woaren em Jeist horchen un seenen. Because hee moakt ons de Uagen op un hee wiest ons, wäa hee es. Sien Wuat es heavy, daut es voll, daut es Krauft. Un daut kjemt nich ladich trigj, daut woat daut doonen, waut hee jesajcht haft, daut daut woat. Soo, wie sent bie Hebräa 12:25. Wie woaren von doa wieda läsen. Hebräa 12:25. Väaje Wäakj haud wie von däm Boajch Sinai un däm Boajch Zion. Un ekj jleew, wäa de Welt haft vestonen, von wua wie komen, wua wie sullen sennen. Un wan du eemol eene Openboarunk kjrichst äwa Zion, daut waut daut jeistliche Staut es, daut niee Jerusalem, daut es Gott siene Staut, dan woascht du, de Bibel es actually meist voll von Zion. Dise Wäakj, wua emma ekj jeläsen hab, daut jemoakt, daut rät väl, väl von Zion. Un nu daut ekj de Openboarunk hab, wua Zion es un waut Gott sien Wellen fa Zion es, nu es doa eene Revelation bie jiedet Mol un jieda Varsch, wua daut doavon rät. Un daut es sea, sea interessaunt, daut to vestonen, waut Gott actually fa ons vondoag haft un well. Un doawäajen bruck wie sien Hoat to sieekjen, to vestonen, waut hee fa ons well. Daut wie nich unja de beese Machten un de, waut sajcht daut, de doctrine of demons, de Lieren von beese Jeista, daut wie doa nich unja vesklooft sent. Because wie komen von doa. Wie wieren doa unja vesklooft. Un doawäajen bruck daut, daut Wuat kjanen to lieren. Wiels de Woarheit, dee wie weeten, dee moakt ons frie. Soo, woa wie mol läsen. De latste Varsch, daut es de 26., waut wie, nä, Friedach noch jeläst hauden. Dee sajcht daut, daut sien Bloot rät een bätret Dinkj aus Abel sient. Daut es de niee Bunt, Jesus sien Bloot. Wiels Jesus sien Bloot sajcht Vejäwunk un Abel sien Bloot sajcht Jerecht. Soo, oba nu de 25. Varsch, dee sajcht es dit: Seet doano, daut jie nich dän aufwiesen, dee doa rät. Wiels wan dee nich wajchkjeemen, disen sien Uagen woat noch mol diesta. Fält deliverance. Daut jie nich dän aufwiesen, dee doa rät, Wiels wan dee nich wajchkjeemen, waut dän Aufweisen, dee opp de Ieed rät, väl weinja wie, wan wie ons wajchdreien von däm, waut vom Himmel rät. Soo, nu rät hee vom Himmel. Hee must dan rauf komen, wiels Mensch kunn nich en dän Himmel komen. Daut wia onmäajlich, de Wajch wia too. Dan must hee rauf, dee kjeem opp Sinai Boajch nopp un dee räden, wie weeten, de Menschen grulen sikj doa un Angst, daut wia, dee kjeem rauf met Fia un Ruak, daut wia soo aus een furnace, sajcht daut. Un sajcht hee, oba dee kjeem nich mol wajch von de Stemm, waut dee dan hieeden von opp de Ieed. Woo väl weinja wie von de Stemm vom Himmel? Soo, doawäajen es soo wichtich, daut wie de Stemm vom Himmel hieren. Dee sajcht, wan jie miene Schop sent, dan hia jie miene Stemm. Un vondoag rät hee vom Himmel, daut es nich mea too tweschen ons un Gott. Wie sent doljesat met Christus Jesus, soo daut hee kaun vom Himmel to ons räden. Un wie sent aul em Himmel. Doawäajen, wan wie dit Wuat woaren utschaufen, kjanen lieren, utschaufen, jo, nich, utstudieren uk nich. Oba lieren, weens bat dän Dach, un mea woaren, wäa hee es, daut bat dän Dach, bat wie hia nich mea sent, soo daut daut, waut een Poat es, daut woat aula veloten sennen. Doawäajen woa wie dit aum sieekjen, soo daut wie weeten, waut meent daut doljesat met am em Himmel. Wan ekj aul em Himmel sett, sure sull ekj himmlische Dinja beläwen. Varsch 26. Wäm Stemm dan de Ieed scheddat, oba nu haft hee vesproaken un sajcht: Noch eemol woa ekj nich bloos de Ieed scheddren, oba uk dän Himmel. Oba dit noch eemol bewiest, de jescheddade Dinja wajchdoonen, aus jemoakt, daut dee muchten bliewen, waut nich vescheddren. Doawäajen, wiels wie een onbewäajlichet Rikj kjrieen, mucht wie Jnod haben, wuaderch wie muchten Gott to Jefaulen deenen met Huachachtunk un Ieafurcht. Doawäajen, wie haben een Rikj jekjräajen, waut doa nich to scheddren jeit. Dit es unshakable. Daut, waut wie jekjräajen haben, lot de Welt scheddren, rajchts un linkjs un Nuaden un Oosten un Sieden un Wasten, waut emma dee well. Wie doawen nich scheddren. Wan de economy scheddat, wan de government scheddat, daut kjemt aule Sorten Oschel, dit jeit doa aun. Lenda, dee kjrieen un dee haben Kjrich un waut nich aules. Wie sent von een Rikj, waut nich to scheddren jeit. Dit es faustjelajcht. Wie komen nich no een Boaj, waut doa scheddat, waut doa brent, wua wie Angst haben un nich hieren wellen, waut hee sajcht. Wie sent von een Rikj, waut nich to scheddren jeit. Daut es faust fa aule Eewichkjeit. Gaunz derch em Oolen Tastament un em Nieen sajcht hee, dit es een Rikj, waut fa eewich besteit. Dis Bunt woat niemols to Enj komen. Dis Bunt, waut Gott derch sienen Sän met ons jemoakt haft, däm, waut hee Abraham vespruak. Hee muak een Bunt met Abraham em oolen Bunt, de oole Bunt. Oba nich mol dee jeit en twee to moaken. Un wie haben noch een väl bätret, sajcht, dit sent väl bätre Vespräakjungen, waut wie haben jekjräajen. Dän jeit nich twee to moaken, opp dän jeit to veloten. Oba wan du wundasch, wuarom hab wie vondoag soo väl Menschen, dee twiewlen aun Gott? Dee jleewen nich, daut et mäajlich es, daut Gott siene Kjinja Äten jäwen kaun, wan et woat eene Tiet jäwen, wua dee aula von prophesying, wua dee aula no luren. Dee jleewen nich, daut Gott sikj woat aun ons kjemmren. Nu, doaderch hieet sikj mie daut soo, dee haben nich de Bibel jeläst. Dee weeten nich, waut een Bunt meent. Een Bunt, dee woat die niemols veloten. Wan du nich woascht, dee woat nich. Du best fa emma sient. Un daut mott wie fausthoolen un daut mott wie jleewen. Un dee Bunt, wäm Gott mol jemoakt haft met Abraham, Isaak un Jakob, dee oole Bunt steit noch emma met daut Volkj von Israel. Jerusalem. Doa wua de Nokomende von Abraham noch emma, blootliche Nokomende. Dee Bunt steit noch emma, dee woat kjeenmol jebroaken woaren. Un dit es, waut Menschen nich dietlich es, dee jleewen, daut es nuscht mea, daut talt nich mea. De Israel fält mol opptoriemen, dee sent soo bees, dee haben sikj daut vedeent. Gott sajcht opp eene Städ: Ekj doo junt nich Goodet, wiels jie fein sent. Ekj doo daut bloos, wiels ekj tru sie. Wäajen waut? Hee haud jesajcht, dis Bunt woa ekj fa emma hoolen. Dit Launt es fa emma junt. Dit woat fa emma daut Launt fa Israel bliewen. Doawäajen blift hee bie sien Wuat. Wan du jleefst, dee woat daut Wuat bräakjen un nu jeft hee aules äwa, bloos no de jeistliche Abraham siene Kjinja. Wanea jleefst du, woat hee dän Bunt nich entscheiden, sest wäm to jäwen, waut hee die jejäft haft derch Jesus Christus? Wan hee dän ieeschten brukt, dan wudd hee dän tweeden uk. Gott kaun nich een Bunt bräakjen. Gott kaun nich lieejen. Waut Gott jesajcht, wan dee sajcht, dit es fa emma, dan es daut fa emma. Un wan dee sajcht, wie haben een Rikj jekjräajen, waut doa nich to scheddren jeit, dan es daut fa emma. Mie es daut goot. Ekj vetru doaropp. Ekj jleew, ekj sie em Rikj von sien Sän, waut nich to schedren jeit. Daut es faustjelajcht. Lot noch Himmel un Ieed schedren, oba daut Rikj woat bestonen. Un nu de 29. Varsch, daut es wua wie noch mea wellen von lieren. For our God is a consuming fire. Hia sajcht hee, wiels wie haben nu soon Stekj Rikj jekjräajen, waut nich to schedren jeit. Lot ons Jnod haben, bewonen wie Gott deenen aunjenäm, met reverence un godly fear, met Huachachtunk un Gottesforcht, wiels wie haben een Gott, waut doa een brennendet Fia es. Daut noch een poa, kjlien bät mea von wua dee sajcht, nä, daut met reverence un godly fear. See, dit kjenn wie nich aundasch, daut wie am huachachten un gottesferchtich sent, daut wie am kjanen lieren. Wan wie nich Gottesforcht haben un am nich huachachten, daut es eene Frucht von wie kjanen am nich. Wie weeten nich, wäa hee es. Wie weeten nich, waut hee jedonen haft. Wie weeten nich, waut hee deit. Wie weeten nich, waut hee doonen woat. Doawäajen acht wie dän nich huach un doawäajen hoolen wie dän uk nich en Ieaforcht, wiels wie weeten nich, wäa daut es. Wan du ieescht weetst, waut daut fa een Gott es, daut es a consuming fire, een brennendet Fia, oppfrätendet Fia es Gott, dan kjrichst du Gottesforcht un du weetst, waut daut meent, Gott to forchten. Un dit es nich brennendet Fia. Hia woa wie, well wie mea von em Oolen Testament un Nieen Testament. Wan dee hia von brennendet Fia rät, de Mearheit von wua ekj von, soo aus ekj jedocht haud, ekj haud wie ekj jetwist, soo aus et jinkj, veleicht wieescht du nich. Oba dan denkjen dee aun Hallenfia. Aun Fia von Vedoawen. Aun Fia von kaputt moaken. Väle Menschen vondoag, dee lieden gaunz kjemmalich sea, wan wua waut brent. Waut jleew jie, dee stonen denkjen? Stal die daut Fia väa un doano säwenmol heeta. Daut es fa eewich. Doa woat kjeen Mensch rutkomen. Daut es waut dee sajen. Daut es schrakjlich, waut Menschen en äa Denkjen haben. De Rohr, dee stonen bie, ekj kaun noch denkjen, es bie Gott emol aufbrennen. Doa stunden Frues, schmock aunjetrocken, soo aus daut soo sull, soo, soone waut rajcht wieren fa Gott, met äare Kjleeda. Dee vetalden sikj, doa woat heet de Hal woat sennen un dee roaden doa. Dee woat Angst, wan dee Fia seenen. Weetst, wan dit es waut Menschen fälen, dee setten bie Sinai Boajch, dee seenen Fia, Rummel, Brenn, Rieekjren, dan sajen see, daut Gott es een frätendet Fia, oppfrätendet Fia, consuming fire. Un daut fire rät hia von gaunz waut aundret aus von Hallenfia. Gott es een consuming fire. Oba wie, daut Fia representieet een Deel Dinja en de Bibel. Doa es Jerecht, daut representieet uk Fia. Wiels Jesus säd, wua dee woaren en de Hal jeschmäten woaren, wua daut Fia nich utgonen woat, un de Täne woaren nich opphieren met knirschen, un de Worm woaren nich stoawen, sajcht hee. Daut jeft et. Oba fa wäm? Fa wäm es daut doa? Fa dän Fient met siene Enjel un aul dee aundre, waut jäajenaun sent un jleewen daut nich, daut de Sän jenuach es. Fa dee es daut doa. Soo, fa mie es et nich. Fa mie es et nich. Jleefst du daut, daut et fa die nich es? Fa die un fa diene Kjinja es et nich, wan du Jesus hast. Soo, nu woa wie von daut Fia räden, wua daut hia actually räden deit. Un dit Fia mott wie han. Dit Fia mott wie han. Wie motten weeten, daut Gott een consuming fire es. Daut Fia, waut dee von räden deit, daut woat brennen en ons. Un wie seenen, wua en daut Oole Testament, wua de Enjel daut ieeschte räd to Moses en dän Busch, wua dee nich opphieed met brennen, un Moses fangt sikj aun to wundren, jeit doa verbie un jeit doa han un kjikjt, un wan hee dichta bie kjemt, rät Gott, daut sajcht, Gott rät ut daut Fia, un dan sajcht hee: "Trakj diene Schoo ut, dit es eene heilje Städ." Un dis Bosch, dee bleef aum brennen, oba dee vebrend nich. Soo, Gott rät ut daut Fia. Soo daut Gott siene Jäajenwoat, Fia representieet uk Gott siene Jäajenwoat. Wan Gott siene Jäajenwoat hia es, hia es Fia benn. Hia es krakjt nu Fia benn. En mie, un aul dee aundre, dee hia daut han, en junt brent et, doa es Fia benn. Krakjt nu, hia es Fia benn. Un Moses trock sikj siene Schoo auf un horcht, waut de Herr to sajen haud, wiels dee räd ut een Fia. Un dit wia holy ground. Moses stunt doa, kjikjt daut Fia aun, daut vebrent nich dän Bosch, un dee säd: "Trakj diene Schoo ut." Weetst waut, dit Fia, wan Gott saul räden ut een Fia to mie un to die, dan mott wie onse Schoo uttrakjen. Wäajen waut mott wie onse Schoo uttrakjen? De Schoo repräsentieren dän Wajch, waut du jegonen best. Von doa, wua du kjemst. De Bibel sajcht, jieda eena haft sikj sienen eejnen Wajch utjedocht. Jieda eena deit, waut hee jleeft, waut rajcht es. Un nanen, waut goot es, nanen see bees, un waut bees es, nanen see goot. Soo, de Schoo musten utjetrocken woaren, hee stunt opp holy ground. Opp holy ground kjenn wie nich ons eejnen Wajch gonen. Wan wie ons eejnen Wajch gonen, kjenn wie Gott nich hieren. Wie kjennen am nich hieren. Moses must sikj dreien. Gott, de Bosch kjeem nich ver, hee rand un säd opp eemol: "Wacht, ekj well waut sajen." Moses must sikj dreien. Dee sach daut, dee moakjt daut, un dee jinkj doahan. Un dan säd de Herr: "Trakj die de Schoo ut, du best opp heiljen Grunt." Un dan jeef hee dän instructions, waut hee doonen sull. See, daut repräsentieet siene Jäajenwoat, siene presence es doa, hee rät. Un dan de Israeliten, dee worden jeleit de Nacht met de Wolkj von Fia. See, daut Dinkj, waut Fia uk repräsentieren deit, es Fia, daut es daut Licht opp onsen Wajch, oba uk comfort. Fia deit ons comforting. Wäajen waut es daut comfort? Because dee wisten, hia es Gott. Wan de Wolkj wudd sennen veschwungen, daut wudd sennen diesta jeworden, dee wudd sennen angst jeworden. Wie sajen: "Wua es de Herr jebläwen?" Daut Fia es utjegonen. Un daut Fia wees dee, daut Gott wia doa un hee es de Wajch. Hee leid dän Wajch met Fia. Wie weeten uk, de Laumpenhoola, waut doa emma aunjestekjt em Tempel un emma em Brenn jehoolen. Daut Fia mott brennen, daut Fia mott doa sennen. Wan wie nich brennen, wan wie nich Fia haben, dan haben wie nich dän Jeist Gottes en ons. Un Gott wia met Shadrach, Meshach un Abednego uk en de Fia furnace. Soo, waut passieet hia? Dee wort jetest, dise dree Junges. Dee wort vesocht, de Proow wort Fia heet aus een Fiaowen. Un dit wia nich bloos aus wie von de Fiaowes aum Jeist faulen. Dee wort doa actually nenjeschmäten. Dee wieren nich reed om sikj bieejen fa dän Kjennich. Dee wieren nich reed om äaren Gott auftosajen. Dee säd, dee dree Mana säden soo dit: "Gott woat ons raden, un wan dee nich woat, wie woaren nich dien Aufgott aunbäden. Wie jäwen nich bie", säden dee dree Mana. Un de Kjennich wia doll, un de Owen, dee wort säwenmol heeta jemoakt. Un de Mana, waut dee doa musten nenschmieten, dee bungen dee un schmeeten dee doa nen, dee wieren fuaz doot, soo heet wia daut Fia. Dee bleewen nich läwen, wäarent see an doa nenschmeeten. Un ieescht Nebukadnezar oppkjikjt, sach hee, waut wia gaunz astonished, oppjeräacht. "Waut, hab wie nich dree em Fia jeschmäten?", sajcht hee. "Un ekj see vea." Sajcht hee, "un de vieeda sitt soo aus de Sän von Gott." Soo, wan wie derch Fia gonen, waut doa ons sull doot moaken, waut doa ons sull kaputt moaken. See, waut sajcht, wan wie jeduldich sent, uthoolen doonen, wan wie en Jesus sienen Nomen lieden. Dee deeden en Gott sienen Nomen lieden. Dee wieren nich wellich, sikj to kjneeen fa dän Aufgott, waut Nebukadnezar jemoakt haud. Waut daut gaunze Volkj buach sikj, dree Stekj bleewen stonen. Dree Stekj bleewen stonen. What about ieescht Covid? Wie bleewen noch dree Stekj stonen? Ekj hop een poa mea aus dree, oba doa feeld see, doa wieren nich mol dree. Doa feeld see, wie wieren gaunz auleen jebläwen. Aule Menschen buagen sikj fa daut. Na, wie motten de government unjadonen sennen. Go läs mol Daniel, seenen aus doa noch waut government unjadonen sennen, wan dee ieescht jäajen Gott schaufen. Dise dree Mana hauden kunt sajen: "Woa wie ons hia hankjneeen un woa wie onsen Gott aunbäden." Dee weeten je nich von wäm wie aunbäden, wan wie ons hia hankjneeen. Dit es waut Christen doonen. Wie woaren bloos soo un soo doonen, oba Gott kjikjt no daut Hoat. Dee weet, waut du daut meenst. Soo, daut woat aula fein schaufen, wie woaren ons mau hankjneeen un bliewen läwen. Wie nich reed sent, ons Läwen to velieren, sajcht Jesus. Wan wie daut raden wellen, dan hab wie daut aul veloaren. Wie motten reed sennen. Dise dree, dee wieren reed, om äa Läwen to velieren. Dee hauden kloa, Gott woat ons raden, oba wan nich, sajcht hee. Wie woaren dan noch nich ons bieejen. Wie weeten, aun wäm wie jleewen. Weetst du, aun wäm du jleefst? Weetst du, daut du bieechst die nich, wan de gaunze Welt noch wudd? Sto ekj noch, wan de Äwaje uk aul nich doonen? Un ieescht de bennen wieren dan De Fia wia doa, see, daut Fia repräsentieet, wan daut Fia heet woat, un daut sull die vebrennen. Waut passieet met dise dree? De Strinj, waut dee wieren met toopjebungen, wieren aufjebrennt, nuscht waut aundret wia vebrennt. Daut rikjt nich no vebrennde Hoa, kjeene Kjleeda wieren vebrennt, dee kjeemen doa rut frie. Frie, dit Fia moakt ons frie. Dit Fia moakt ons frie, wan de Proow noch Fia heet woat. Dit es een Fia von waut jäajen ons kjemt. Eent es Gott selfst, un daut näakjste kjemt jäajen ons. Un wan daut Fia jäajen ons kjemt, dan kjemt hee met ons toop doa. Ieescht sent wie em Fia von Sind. Hee rät derch een Fia. Siene Jäajenwuat es Fia. Sien Comfort es Fia. Oba wan de Fient ieescht faulschet Fia brinjt, dan jeit hee met ons toop em Fia nenn. Un dan brent aules auf, waut nich sient es. Waut nich sient es, brent auf en de Proowen, wan de Fia heet woat. Soo, sent wie reed om jetestet woaren? Yes, wie sent. Wie doonen ons en de goode Doag reed moaken. Soo, wan de Beese kjemt, daut wie stonen. Because wan de beese Doag kjemt, daut es wua sikj daut utwiest, wäa, aus wie daut jleewen, wäa aun onse Sied es. Soo, ieescht dit ieescht passieet. Dee sagen aun, daut doa es een Gott. Ieescht dee Gott, dee läwendja Gott, däm waut dise dree deenden. Ieescht dee, dee haud frie jemoakt, dan säd Nebukadnezar, daut jeft kjeen aundra Gott aus dis Gott. Doa rat kjeen aundra Gott, soo aus dis Gott raden deit. Un daut es woo wie läwen motten, wan wie derch daut Fia von Vesieekjunk gonen. Daut Fia von Testen, daut es nich Gott, wäa ons doa testen deit. Gott kjemt met ons em Fia nenn. Gott jeft ons de Krauft toom derchgonen. Gott jeft ons waut ons fält en dän Moment. Dee kjamft ons nich jäajen ons. Gott steit sikj nich met dän Fient toop un brinjt Fia toom seenen, aus hee ons vebrennen kaun. Gott sajcht, dit Fia saul die frie moaken. Dit Fia saul die frie moaken. 1. Petrus 1,7 sajcht, daut de Proowen von jun Gloowen, dee väl mea wieet es aus Golt, daut vejeit, wan uk derch Fia jeprooft, mucht jefungen woaren to Low, Pries un Ea en Jesus Christus siene Openboarunk. See, wan de Proow von ons Gloowen woat derch een Fia gonen. Un es väl mea wieet aus Golt. Golt mott derch een Fia gonen, toom gaunz jereinicht woaren. Daut es waut daut meent, wan daut sajcht, wan jie aunhoolent bliewen, wan jie uthoolen, wan jie jeduldich lieden, un wie bestonen de Proow, dan komen wie doa rein rut. Soo, wie brucken nich Angst haben, wan Testen komen jäajen ons. De Fient brinjt aule Sorten jäajen ons. Oh, eene Tiet wia daut mol Covid, oba waut kjemt noch aules? Veleicht noch väl mea irjentwaut, waut wie nich mol dochten, waut kunn komen. Oba wan wie weeten, wäa aun onse Sied es, dan woa wie never, never faulen fa waut de Fient jäajen ons brinjt. Dan ha wie kloa, ekj woa bloos fria. Ekj kom stoakja rut, aus waut ekj sie nenjegonen. Waut mie jebungen haud, daut es jeleest, wan ekj rutkom. Un uk 1. Korinta 3 rät daut von opp dän Grunt, wan de Woakjen oppjebut woaren. Daut sajcht met, wan daut Woakj ieescht jetest woaren woat. Un soo sajcht daut 100% vestonen, jleew ekj, daut hia opp de Ieed, waut wie hia doonen, woat jetest. Daut woat jeprooft met waut daut jebut es. Aus met Holt, met Steen, met Hei, met Selwa, met Golt. Wan du nich met Golt bust, dan haft et aul een kjlien bät läajra Pries. Selwa es aul läaja un Steena noch läaja un Holt daut noch vebrent un Hei, Stroo uk. Oba wan wie met Golt buen, daut es de Jerajchtichkjeit, waut Gott ons jejäft haft. Daut Golt, wan wie met daut doonen oppbuen, opp dän Grunt von Jesus Christus, wua kjeen aundra Grunt to lajen jeit, wua Jesus selfst es, wan wie met doa soo met Golt oppbuen, dan lot et derch een Fia gonen. Soo väl aus et well, daut woat emma reina woaren. Wie woaren selfst nich mol Schoden lieden. See, daut sajcht, daut woat sikj daut testen, met waut fa eene Sort du jebut hast. Un doano met waut du jebut hast, woat et vebrennt. Un wan et vebrent, sajcht hee, dan woascht du selfst noch jerat woaren, soo aus ut een Fia jeräten, oba du woascht Schoden lieden, sajcht hee. Wie doonen Schoden lieden, wan wie met irjentwaut aundret aus met Golt buen. Golt es de Jerajchtichkjeit, waut wie jekjräajen haben derch Jesus Christus. Doawäajen motst du daut seenen, daut du Gott siene Jerajchtichkjeit best. Wan du daut nich kaust seenen, dan deist du met irjentwaut aundret buen un daut woat nich dän Test bestonen. Du woascht Schoden lieden. Golt es, du weetst, ekj sie jerajcht. Golt es, du weetst, ekj sie vejäft. Du weetst, ekj hab een Jeburtsrajcht. Du weetst, waut dien Rajcht es. Du steist doaropp. Du jleefst daut, du vetrust daut. Un du bust doaropp. Un wan de Test kjemt, dee woat kjeen Schoden lieden. Daut Golt woat bloos reina. Je heeta daut Fia, je reina daut Golt. Lot de Proowen heet woaren. Ha nich Angst fa Proowen. Sie bloos hia bennen en Gott sien Wuat. Vetru am. Jleew am. Jleew, daut hee die nich fälen kaun. Hee woat nich un hee kaun nich. Hee kaun nich. Hee woat ons nich fälen. Un wan wie daut ieescht faust han, dan lot, ha wie goanich mea Angst fa Vesieekjungen. Wie doonen met Golt buen. Jerajchtichkjeit deit nich soo fuaz sindjen gonen. Jerajchtichkjeit es daut to billich de Sind. Dee sajcht, ekj faul nich fa de Sind. I keep moving on. Ekj sie jefelt met daut Fia, waut doa brent, un ekj bruck nich gonen en Sind läwen. Ekj faul nich fa daut. Ekj bu met Golt. Un Golt es dia. Daut haft een Pries. Un dän Pries haft Jesus jetolt, soo daut wie dän Pries kjennen han. Woa wie ons seenen aus een diera Pries. Ekj sie nich billich. Wan du nich billich best, wan ekj nich billich sie, dan han hia kjeene billje Jedanken rum. Kjeene billje Jedanken, kjeene billje Wieed, kjeene billje Woakjen. Wiels ekj sie met een diera Pries jekoft. Un daut es wua wie aun seenen, soo aus dis Nebukadnezar must. Gott es, wäa hee sajcht, daut hee es. Daut es wua wie ons han kjneeen, opp daut Jesecht faulen un sajen: "Consume me with your fire. Consume me with your fire." Daut wie woaren jeconsumed sennen, daut wie brennen woaren met sien Fia. Wiels sien Fia woat ons utreinjen. Daut woat daut doonen, to waut Gott daut jeschekjt haft. He's a consuming fire. Hee es een Fia, waut ons utreinjen woat. Wan daut Fia en ons brent, du kaust nich aundasch aus du motst reina woaren. Du motst reina woaren. Doa woaren twee Dinja passieren, wan du daut Fia hast en dien Läwen. Du selfst woascht vebrennen, ooda de beese Dinja woaren vebrennen. Du selfst woascht vebrennen, ooda de beese Dinja woaren vebrennen. Du kaust die wälen, waut du west loten vebrennen. Wan du de Fia jekjräajen hast, veleicht han väle noch nich. Dan woa wie vondoag doa no froagen. Wie woaren Fia en ons han, waut doa brennen woat, wua kjeene Schlang woaren bennen bliewen. Because wan wie daut ieescht enseenen, Gott es actually, wäa hee jesajcht haft, dan opp eemol komen wie bloos bat doa, ekj well daut bloos, waut du jesajcht hast. Ekj well daut bloos, waut du jesajcht hast. Johanes sajcht, es en Matäus 3:11, sajcht hee: "Ekj sie jekomen toom met Wota deepen, toom repentance, toom omdreien." Du motst ieescht mol omdreien un met Wota jedeept woaren. Ekj see daut es dit. Johanes steit biem Riefa un prädicht. Menschen komen horchen. Dee stonen un horchen, waut de Prädicht es. Dee gonen en Wota nenn. Nich met een Kuffeltje. Dee gonen en Wota nenn un ieescht dän Staup neem, de Entscheidunk wia passieet. De Entscheidunk passieet, wan du daut Evangelium hieescht. Wan du sajchst, ekj see daut, ekj sie veloaren onen Christus, dan passieet de Entscheidunk. Oba dan woascht du een Staup nämen. Un en daut Wota, met du doa nenn staups, sajchst du, ekj jleew, ekj doo Buße, ekj drei wajch. Wan du nich reed best, dän ieeschten Staup to nämen, dan es de ieeschte, de tweede Staup, deepen es aul de tweede Staup, dan es de ieeschte noch nich passieet. De ieeschte es nich passieet, wan du dän tweeden nich nemst. De tweede woat passieren, wan du dän ieeschten Entscheidunk jemoakt hast. Wan du de Entscheidunk jemoakt hast, aus Johanes säd, doot Buße, doot Buße, repentance, dreit von june Sinden wajch. Jleeft, daut Jesus es de Sän. Un lot junt deepen, sajcht hee, ekj deep junt met Wota. Oba no mie kjemt eena, dee es majchtja aus ekj, wäm siene Sandals, wäm siene Schlorren ekj nich wieet sie to droagen. Oba dee woat junt deepen met dän Heiljen Jeist un Fia, sajcht hee. Heilja Jeist un Fia. Nich bloos Heilja Jeist, Fia, waut doa brennen woat. Fia, waut ons utreinjen woat. Fia, waut ons woat derchleiden. Fia, waut wie bejäajnen, wua wie met Gott bejäajent sent. Daut wie han dit Fia jefeelt. Wie weeten, waut daut Fia es. Wan du sajchst, ekj weet nich, aus ekj daut mol beläft hab, dan hast nich. Fia es to feelen. Fia es to feelen. Ekj hab mea, väl aus eemol. Oba eemol besonda sea, daut wia de ieeschte Erfoarunk met Fia, waut ekj haud. Daut wia, ekj saut en de living room opp de Benkj un ekj fruach Heilja Jeist, waut saul ekj läsen? Un dan säd hee, Openboarunk. Un ekj spieed, doa wia, wua ekj läs, daut Jesus siene Uagen strolden met Fia, dan bleef ekj nich mea opp de Benkj. Ekj feeld de Strolen aun mie nenkomen un daut Fia brend aun mie gaunz. Un ekj foll opp een Jesecht un ekj road un ekj lach un daut feeld sikj wia besopen un ekj wia schwak un ekj flautad un daut jinkj scheen un du roascht, oba dan roascht du nich wäajen daut Schlajchte. Du roascht bloos, daut something waut du motst beläwen, ekj kaun junt nich explain. Aul jie, dee daut beläft haben, weeten krakjt von waut ekj räd. Daut es mea aus waut to explain jeit, waut dan passieren deit. Daut es de niee Wien, wua du von bedrunken best, waut de Bibel von rät. Du roascht, du lachst, du feelst daut, du schaddascht, aules toojlikj. Un du weetst gaunz neiw, Gott es heilich. Du weetst gaunz neiw, Gott es heilich. Un wan dee nich heilich wia, dan wudd aules stonen jäajen am. Oba wäajen hee heilich es, daut es apoat jesat. Doawäajen kunnen Menschen, waut Sinda wieren, nich stonen jäajen am. Dise Menschen, waut de dree Junges em Fia nenn deeden, daut Fia muak dee doot. Wieren Sinda, onjerajchte Menschen. Oba daut Fia moakt ons nich doot. Daut jeft ons Läwen, daut deit ons utreinjen. Dan es ekj jespat hia wia, un noch, daut jinkj fa lange Tiet aun. Ekj well bloos, ekj kunn nich mea läsen, ekj kunn nich mea seenen. Un dan ekj neem bloos daut, de Bibel, dan well ekj läsen, un dan brennd daut fresch. Fua daut fresch en mie, ekj kunn daut nich läsen. Haud miene Bibel too, dan hoof ekj daut opp, ekj sach bloos de Bibel, un dan fua daut wada nenn. Ekj kunn daut nich, de Bibel opphäwen, ekj wia too schwak. Ekj jespat hia bowen wia, deed noch the same thing. Ekj neem de Bibel, ekj well wada läsen, daut funk bloos wada fuaz aun. Un dit es something daut du weetst, daut du weetst, daut du weetst. Dit es nich mea waut ekj mie wensch, un ekj jleew daut es soo, daut es waut et es, daut es waut Gott sien Fia deit. Un dan noch een Dinkj waut ekj sea feeld, waut daut Fia deit, horch mol. Jeremia, tongues of fire. De tongues of fire kjeemen rauf, de Tung von Fia kjeemen rauf aum Pinjstdach. Daut Fia, daut veendat diene Tung. Du woascht waut aundret sajen, wan du daut Fia hast. Daut es wuarom de Menschen doll woaren, wan du doa nich rätst. Du best noch emma de jeweenelja Mensch, soo aus Jesus wia. Jesus kjeem gaunz jeweenlich en de Sinagoog nenn, neem Jesaja Roll un läsen, waut passieet. Menschen wieren doa. Ekj hab bloos jeläst. Woo väl hast du bloos jeläst ooda even bloos jebät? Menschen sent doa. Du hast du something jesajcht, du best gaunz em Läwen met Gott un hee es met die. De Menschen sent doa. Daut es daut Fia. Wan du Fia hast, dan woaren Menschen doll woaren. Lot dee doll woaren. Wie haben nich Angst fa wan see doll sent. Wie sent von unja äa Oaja väajekomen. Gott sien Oaja es nich mea opp ons, wan Menschen äa es, daut es nuscht. Jeremia 20, Varsch 9 sajcht et doa: "But sien Wuat es en mien Hoat soo aus een brennendet Fia, shut up in my bones", sajcht hee. Daut brent en miene Knoakes. Un ekj daut nich lenja trigjhoolen kunn, sajcht hee. Jeremia, de Profeet, dee wull stell sennen, dee haud sikj entscheiden, ekj well mol stell sennen von daut Wuat. Sajcht hee, but sien Wuat, daut es soo aus een Fia. Sajcht hee, daut brent aun mie, daut es een brennendet Fia. Shut up in my bones, sajcht hee. Daut, un bat en siene Knoakes brenden, hee kunn nich lenja stell. Until he could not contain it. Hee kunn daut nich lenja hoolen, hee must daut räden. Daut Wuat es hia bennen. Un dit es waut ekj äwa un äwa un äwa un äwa beläft hab. Du kaust nich stell sennen, wan daut Wuat ieescht brent. Wan Menschen daut oajat miene Stemm, waut ekj räd, I don't care. Jlikj mie uk foaken nich. But the fire is something different than Menschen. That's something different. Daut es Krauft, daut es Fia, waut de consuming deit. Un waut ekj beläw met daut Fia dan opp eemol, ekj hab dit jieda Mol beläft. Un wan ekj perseenlich met Menschen räd, doa sent Dinja, wua wie äwa räden, daut Fia schält soo sea ut mie rut, daut ekj wudd jleichen to veschwinjen. De Kjarpa woat soo sea oppwellen, dee wudd wellen veschwinjen, de Kjarpa. Daut es waut Gott sien Fia deit. Du jleefst, daut woat sea scheen gonen, daut deit uk. Em Jeistläwen jeit sea scheen. Oba mien Kjarpa woat sea oppwellen, wan daut ieescht brennen deit. Daut es like, leave me. Daut schält, du feelst eene Fiaroll doa rut schälen, oba dien Kjarpa es bloos, jeit nich uttospräakjen, waut de Kjarpa feelt. Doawäajen, daut es waut daut meent. Wie motten een veendaden Kjarpa kjrieen, een veharlichten Kjarpa em Himmel. See, wan dit Fia, waut hia bennen es, woat ieescht de glory, daut es eene glory. Daut es eene Harlichkjeit. Wan doa ieescht woat openboat woaren, dit waut jie nu seenen, woat wajch sennen. Dit waut wie seenen, dis Kjarpa woat krakjt en dän Moment veschwinjen. De Bibel sajcht, de Harlichkjeit es aul en ons. Dee woat bloos jeopenboat woaren. Un wan daut een krakjt, woat aules jeopenboat sennen. Un dan woat dit veschwinjen. Wan wie nich een veharlichten Kjarpa kjrieen, wie wudden rein aum Jesecht lijen em Himmel. De Enjel wudden sikj met ons romschlapen motten, wiels wie wudden nich gonen kjennen. Wie wudden nich stonen kjennen. Wiels dit Fia, waut Gott es, daut moakt ons bat opp daut Jesecht voll. Waut passieed, aus de Uagen met Fiastrolen ieescht no Johanes kjikjten? Dee foll opp daut Jesecht. Un de rajchte Haunt von Jesus läd am opp un säd: "Sto opp, hab nich Angst." Dee jeef dän de Krauft opptostonen. Wan Jesus dän nich haud de Krauft jejäft opptostonen, dee wudd kjeenmol oppjestonen sennen. Dee wudd doa vondoag noch opp daut Jesecht lijen. Dit es waut Gott sien Fia es. Dit es woo heilich dee es. Dit es woo jerajcht dee es. Doawäajen kunn doa kjeena stonen, dee wull nich mol de Stemm hieren bie Sinai. Dit wia too jreslich. Wiels Fleesch un Bloot kaun nich daut Rikj Gottes oawen. Daut es em Sind jefollen. Du hast jesindicht. Sind kaun nuscht met Gott to doonen haben, Gott kaun nuscht met Sind to doonen haben. Dit Dinkj mott straight woaren. Gott kaun nuscht met Sind to doonen haben. Soo, wan die Sind aunjriepen deit, dan jleew kjeenmol mea, Gott lat daut too, ooda dee test mie. Kjeenmol. Gott kaun nich mol daut tooloten. Waut Gott nich haft, kaun dee die nich jäwen. Waut Gott nich haft, kaun dee die nich jäwen. Un wan dit Fia, woo kjrie wie dit Fia doll aum Brennen? Trieet Holt opp Laj. Trieet Holt opp Laj. Daut es dit. Daut es dit. Dit Wuat, it's like fire, burning fire in my bones, daut brent. Un wan wie dit läsen un wie äten dit un wie spräakjen daut ut, the confession of our faith, daut Bekjantnis von ons Gloowen, un wie hoolen daut faust. Un jieda Dinkj, daut Fia woat never, never utgonen. Soo aus daut em Tempel must de Laumpenhoola emma em Brennen jehoolen, daut musten wie. Priesta, wäa best du? Priesta, du motst daut em Brennen hoolen. De Welt woat daut proowen uttojeeten, daut jeft jenuach firefighters en religion. Oba en Christus Jesus sent daut Fia waut bloos noch emma dolla aunstekjen deit, nich utjeeten. Jesaja 6, Varsch 6. Doa sajcht daut, daut de Serafim, Enjel, dee fluagen no am, no Jesaja. Un dee hauden en äare Haunt eene läwendje Kol, daut es eene brennende Kol. Un dee hauden met de Tang, see bie dän Altoa must emma jeschorren sennen, dise Tang. Un met de Tang hauden dee vom Altoa jenomen. Un doa dee opp Jesaja sien Mul nopp un säd: "Kjikj, daut haft diene Leppen aunjeschieet, un von die es iniquity wajchjenomen, un de Sind es gepurged." De iniquity es wajchjenomen un de Sind es vejäft. Em Enjelschen hab wie väl dise Wieed iniquity un sin. Un daut sent twee groote veschiedne Dinja. Sind en Hebräisch, daut es Chata. Krakjt soo jeschräwen, Chata. Un daut stemt, amen. Stemt. Daut hieet sikj, feelt sikj krakjt nich soo, wan du doabie läfst. Un Sind es, daut es, best du mist de Mark, waut Gott fa die haft, daut es Sind. Daut es, aus du daut erwurscht, aus du daut weetst, ooda aus du daut nich weetst. Daut es waut Sind es. Du läfst bloos een Läwen un du mist daut, waut Gott fa die haft. Väle Menschen läwen hia. Dee läwen bloos äa Läwen, daut, dee missen aules, waut Gott haft, oba dee doonen nich Sind eefach mol äwen. Weet jie daut, daut et Sind jeft? Sind äwen es eene aundre Sach aus bloos vedreit sennen, soo aus du kjanst nich de Woarheit. Oba iniquity, iniquity es, daut es de Wortel. Daut es, de Mensch es jetwistet, draljedreit, vedreit. Un jeplonde Sind haft soon Mensch biem Läwen, waut en iniquity läwen deit. Dee sajcht emma wada, diene Sinden un diene iniquity es vejäft. Du best jewoschen met daut. Soo aus du vedreit woascht, wan du daut practicing deist, daut vedreiden, daut es iniquity. Daut es eene deepe Wortel, daut es aul enjewortelt. Daut es aul waut deepet, wan du en iniquity läwen deist. Un Sind es, best du läfst bloos, aus weetend ooda onweetend, du läfst bloos. Un daut es Sind. Un dan sajcht hee, diene iniquity, dee sent die wajchjenomen un de Sind es vejäft, sajcht hee. Met waut? Met de Kol von Fia. Dee neem de Kol von däm Altoa, brend en siene Leppen rein un säd: "De Sind un de vedreide Wäaj, dee sent von die wajchjedonen. Du best nu frie." Doawäajen bruck wie daut Fia. Daut daut Fia ons de Sinden wajch vejäft, wajchbrent un uk daut Vedreide, waut wie jejleeft haben, waut wie jehaut haben, wua wie enjewortelt wieren, daut dee Wortlen, daut woat daut Fia vebrennen. Dee Wortlen, woo väl weeten daut, ekj hab nich mol bloos met Sind to kjamfen, ekj kjamf met Wortlen von vedreit sennen. Met Wortlen, waut sea faust sent, waut ekj aul sea aunjedukt hab, un some sent aul auf un some sent nich. Daut es waut daut Fia deit. Daut brent daut rein. Un wan daut rein brent, dan best du frie, soo aus de Sän die frie moakt. Un daut es krakjt waut Fia deit, daut woat de Wartlen aufbrennen, utbrennen. De Jeschicht kjanen wie aule von Paulus, wua dee nich tofräd wia met bloos ver daut kjliene Jerecht to komen, dee haud kloa jemoakt, hee wudd no Rom komen. Daut es de Supreme Court von dee. Daut es wua Paulus hankjeem. Wäajen waut wuacht hee sikj daut? Dee kjand sien Rajcht aum Jesaz. Wan Paulus sien Rajcht nich em Jesaz jekjant haud, dee wudd sikj daut nich jewoacht. Oba dee wist, waut hee fa een Rajcht haud. Un ekj well dän Governor seenen, säd hee. Un daut es waut ekj wull doonen. Un daut haud väl jekost, wie weeten, daut gaunze Schepp, waut en twee jinkj, un de Soldoten, waut jerat worden, aules, dee kjeemen no Rom. Un dan, ieescht opp Malta wia, deeden see Fia moaken. Un ieescht daut Fia ieescht heet wort, waut passieed? De Schlang jumpt rut un dee beet dän. See, wan daut Fia heet woat, väl mol woat de Schlang ons ieescht noch bieten. Daut sitt soo, especially met deliverance. Dit hia es een grootet Dinkj aun deliverance. Daut du daut aunstalen met deliverance. Du sajchst: "Mea Fia, mea Fia, reinich mie. Ekj well daut, waut Gott fa mie, ekj woa frie woaren." Dan fangst du met deliverance aun. Un du weetst krakjt, wan dee Henj opp die oppleien, daut woat soo heet. Dee fangen aun to schedren un to schrieen un waut nich aules. Some veloten, some sent noch nich veloten. Du jeist trigj no Hus, dan bät dee die. Ah, ah, dit deit nich deliverance. Dee Menschen sent nich mea von Gott. Ekj feel noch nich mea Fräd. Wan dit von Gott wia, dan wudd ekj Fräd finjen. De Schlang haft die jebäten, waut du en Fia rutkjeemst. Du kaust die nu wälen, waut du met de Schlang west doonen. Soo aus Paulus deed, Paulus wist, wäa am bejäajent haud. Paulus wist, ekj wia Saul von Tarsus. Ekj wia em Wajch, een Maun un Frues doot moaken un em Jail schlapen. Paulus wist, dee Jesus, waut mie bejäajent em Licht, wua ekj opp em Jesecht opp de Ieed foll un säd: "Herr, wäa best du?" Un dan sajcht hee: "Ekj sie Jesus, wäm du vefoljst." Paul wist, waut hee jedonen haud, un dee wist uk, aun wäm hee nu jleewd. Un doawäajen deed hee dise Stell. Dee wist, daut de Schlang jehieet mie nich. Dee wist, daut ekj haud authority jekjräajen äwa de Schlang, waut ut em Fia kjeem. Un krakjt doa, wua de Schlang dän beet, es dee ut em Fia jekomen. Met dee Haunt jinkj dee de Kranke de Haunt opplajen, dee worden rein aula jeheelt. Rein aula. Deeselwje Haunt, waut jebäten worden wia. Doa, wua de Schlang die bieten deed. Doa, wua du hast met deliverance aunjestalt un dan kjeem de Vesieekjunk bäta un du feelst bäta. Daut es eene Schlang, wua du sest nuscht brukst aus dee aufschliesren. Du brukst sest nuscht aus dee aufschliesren. Un du best jeheelt. Dan stunden see hia, nu woat dee doot omfaulen. Dee haft werkjlich jesindicht. Dee haft dän Doot vedeent. Dit es eene jeftje Schlang, dee woat nich läwen. Dee woat nich läwen. Weetst waut de Fient sajcht? Du woascht nich läwen. Dee Schlang, waut die nu jebäten haft, nu woascht du for sure nich läwen. Nu woa wie noch stonen, kjikjen, woo du woascht doot omfaulen. Du woascht for sure stoawen. Du hast dän Doot vedeent, sajcht de Fient. Un du kaust sajen: "Yes, ekj hab." Ooda du sajchst: "Ekj weet een, waut dän Doot bekjeemt fa mie. Ekj weet een, waut de Sind bekjeemt fa mie. Ekj weet een, waut doa urgent rutjeschekjt es, mie to heelen. Ekj weet een, waut doa opp iernst jeschekjt von Gott wia, to mie raden." Un daut es woo de Schlang foat. Daut es woo dee kjeene Hool mea aun die haft un du jeist un deist daut utläwen, wua du to beroopen best. Dee woat doa daut dollste krakjt opp dee Städ bieten, wua Gott die brucken well. Schedda de Schlang auf, sto opp dän Grunt un saj: "Lot daut Fia noch heeta woaren. Lot daut Fia noch heeta woaren. Ha nich Angst fa daut Fia. Sett nich biem Boajch un saj: Horch du un saj mie. No, saj: Ekj sie em Boajch von Zion jekomen, wua ekj selfst Gott hieren kaun. Wua ekj selfst Fia jekjräajen hab. Wua daut Wuat en mie brent aus Fia un daut brent en miene Knoakes un ekj kaun nich lenja stell sennen. Lot daut Fia brennen, soo lang bat du nich kaust mea stell sennen. Wan du die hast äwajetalt stell to woaren, oba wan du Fia hast, du kaust nich. Et woat en diene Knoakes brennen, bat du schwoa woascht räden. Een Mensch, waut jeroopen es, Mensch, waut aunjestekjt es, dee steit bloos emma wada opp. Dee steit bloos emma wada opp. Wan dee aule sajen, daut helt nich aun. Aule sajen, ekj jleew, du hast oajch jehieet. Ekj jleew nu, waut Gott sien Maun jeschenkt haft. Jistren säd hee soont, oba nu meent hee waut aundret. Oba du woascht doano jleewen. Wiels daut Fia es en die aunjestekjt. Du weetst, fa waut du beroopen best. Du weetst, waut Gott jesajcht haft. Un lot daut Fia brennen. Lot daut Fia brennen, daut niemols mea woat uttojeeten gonen. Un daut woat aules, aules aufbrennen, waut Gott nich veharlichen deit. Un daut Fia woat die vebrennen, un daut woat aules aufbrennen, waut nich Gott sient es. Woo väl mol hab wie Menschen jeseenen, dee fangen aun, dee woaren gaunz vedorwen. Opp eemol woascht en, dee läwen en de deepste Sind, dee han äwen, daut helt aula nich aun, dee sent de Kjoakj veloten, ooda de Grupp, wua see dan toop met jefaust, jebät, Deliverance, Heilunk passieet es. Dee sent dee veloten, dee sent wua auleen un dee sent vedorwen. Du woascht die twee Dinja loten. Daut Fia woat die vebrennen, ooda daut woat de Sind aufbrennen. It's a consuming fire. It's a consuming fire. Daut Fia brent, aus du daut weetst ooda nich, daut brent. Gott sien Fia brent. Un daut woat utbrennen, wan du jo sajchst. Daut woat ons reinjen, wan wie jo sajen. Oba wan ekj ieejenkoppich bliew, dan woat daut mie selfst kaput moaken. Dan opp eemol woa ekj nich mea weeten, wäajen waut brenn ekj nich mea. Ekj hab nich mea de Leew. Ekj sie nich mea passionate about God. Ekj weet daut Gott dän jeft, ekj weet Gott, ekj hab Dinja beläft, but daut deit mie aula nich mea. Ekj sie wajchjebläwen von de Menschen, waut daut Fia han. Daut haft die vebrent. Wie woaren nich loten, daut daut ons vebrent. Wie woaren daut loten, de Sind vebrent. Soo, wie weeten, wan dee von Fia rät, dan rät dee von siene Jäajenwoat. Ooda von, daut es een Comfort, daut es een Licht opp ons Wajch, ooda daut reinicht ons ut, ooda wie sent en een Test, waut een Fia es, wua Gott met ons selfst derchjeit. Soo, wua emma daut Fia es, lot et bloos brennen. Wan de Fient daut haft utjeschekjt aun mie, lot et brennen. Ekj woa anyway bloos goldna, reina, aules brent auf, wan ekj nich woa aunjäwen. Un wan daut Fia es, waut Gott haft aunjestekjt, dan woat et mie utreinjen. Un daut es een Fia, waut Gott aunjestekjt haft. Gott sien Wuat es een Fia, waut doa brent. Is my word as a fire, sajcht hee opp eene aundre Städ. And it smashes, it's like a hammer that smashes the rocks in pieces, sajcht hee. Daut es een Wuat, waut doa brent, un een Homa, waut dän Steen entwee kjielt. Hast du en Hoat noch een Steen? Lot daut Wuat dän Steen entwee kjielen. Dan woat daut smashen. Wan du daut woascht loten doa nopp faulen, daut Wuat doa woascht loten nopp faulen, daut Fia woat brennen, du woascht frie woaren. Du brukst nich fokussen aun Schlangen, du brukst fokussen aun Jesus. Because väle Menschen han Angst fa Deliverance. Doa soo väl Deliverance passieet, wua daut Fia scheet woat, dan woat Deliverance passieren. Du brukst nich Angst han un nich sieekjen doafäa. Du brukst bloos loten daut Fia brennen. Aules waut du brukst doonen. Lot daut Fia bloos brennen. Lot daut heeta woaren. Saj bloos noch mea. Gott, noch mea. Gott, noch mea. Wie motten bat doa komen, wan du noch nich daut Fia hast. Un du best noch nich jetauft met Fia. Dan fang aun, Gott uttoschrieen, sajen: Ekj well daut Fia. Ekj well daut Fia. Ekj well daut Fia. Wie woaren nich von dee sennen, waut doa sitten un sikj meist nich woagen daut Mul optomoaken. Gott, ekj well uk daut Fia. Du woascht soon kjlienet Fiakje aus daut han. Nich jrata. Oba wan du woascht von the top of your lungs, du woascht aunfangen uttoschrieen, doa woat een Cry en die sennen. Ekj well daut. Daut es wäa daut schrieen woat, un daut woat een grootet Fia sennen. Un wan wie hia schrieen: Gott, ekj well daut Fia. Oh, jleefst du, Gott kaun schlajcht hieren? No, dee kaun nich schlajcht hieren, oba hee haft nich Angst, wan ekj brell. Oba mie fält daut, daut ekj daut von the top of my lungs soo. Mie fält daut. Wie doonen daut nich wäajen Gott. Wie doonen daut wäajen ons daut fält. Wiels wie soo jebungen wieren. Wiels wie soo Angst hauden. Doawäajen doo wie daut. Well jie oppstonen, wie bäden. Aus de Tempel enjesäajent wort, dan wia Gott siene Harlichkjeit soo stoakj, daut kunn kjeena nengonen. Aula musten see buten bliewen. Woo een Tempel woat schwiensch woaren, wan doa kjeena kaun nengonen. Wan Gott siene Harlichkjeit soo stoakj bennen es, wäa es vondoag de Tempel? Wie, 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 wie. Nich du, wie. De Bibel sajcht, wie sent von Steena jebut. Wie, wie, jieda eena es een Steen un de Tempel woat jebut. Soo, wan de Harlichkjeit doa soo stoakj bennen es, de Ruak es doa soo dikj, doa kaun kjeena nengonen. Waut meent daut? Kjeene onreine Feet staupen en dän Tempel nenn. Dee musten aula buten bliewen. De Menschen, waut Sinda wieren, stunden buten, buten biem Tempel. Doa kunn kjeena nenn, doa wia Gott siene Harlichkjeit bennen. Oba daut es noch nich aules, waut de Herr vesproaken haft. Dee sajcht en Haggai, dee sajcht, oba de latter Tempel, de latsta, de latter glory, dee woat jrata sennen aus de ieeschte. Daut vondoag, vondoag sent wie de Tempel, dee es mea, dee es jrata aus de ieeschte, wua kjeena kaun nengonen. Kjeen Fient kaun en die nengonen, wan de Harlichkjeit Gottes doa bennen es. Dee motten doa rut, nich nenn. Dee motten doa rut, nich nenn. Well wie am danken, häw diene Henj opp un dank am. Jesus, wie danken die fa daut Fia. Saj Dankscheen fa daut Fia. Dankscheen fa mie utreinjen. Dankscheen, daut du mie hast daut weeten loten, daut du best een brennendet Fia. Un ekj saj, brenn noch hecha. Woa noch heeta aun mie. Ekj jäw die de Frieheit. Un ekj well utjereinicht woaren. Un de Harlichkjeit Gottes woat soo stoakj sennen. Aula woaren see motten buten bliewen. Jesus, dankscheen doafäa. Dankscheen fa dee Vespräakjunk. Dankscheen, daut du sajchst, de latste Säajen, de latste Harlichkjeit em Tempel woat jrata sennen aus de ieeschte. Wie schrieen ut, wie haben een Kjrie em Himmel. Wie schrieen ut, daut dee woat rauffaulen opp ons. Daut daut Fia woat faulen. Häw diene Henj bloos opp un saj, touch me. Touch me. Lot dien Fia faulen. Jesus, dankscheen. Jesus, dankscheen. Ekj saj krakjt nu, I release the fire in Jesus' name. I release the burning, consuming fire in Jesus' name. Ra da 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 da. Ro bo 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 soko yara la bahai. Rama saka yara la ba se tere le behe. Ro do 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 do. Bäd, bäd. Un wan irjentwua waut aun die es, eene Schlang, dee woat rutkomen. Wua du aul lang best meent met jewast. Lot dee rutkomen. Schlieet dee auf, wan dee rutkomen. Ratatara la basaka yara la bahai. Ro do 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 ro ro lo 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 lo. Oh, tere le be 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 be. Jesus, wie danken die fa ons frie moaken von iniquity, uk von Sind. Wie danken die, daut du hast ons frie jemoakt von vedreide, vetwiste Wäaj, wua wie deep gerootet wieren von Onheil un von Onjerajchtichkjeit, von Äwagloowen, von Aufjetta, von ons irjentwua kjneeen buta die, Herr. Jesus, wie danken fa Vejäwunk. Wie danken fa ons wauschen. Laj diene Kolen. Wie bäden, daut de Enjel woaren raufkomen, äare Kolen, de Kolen vom Altoa opp onse Leppen lajen. Laj de brennende Kolen opp miene Leppen. But Holy Spirit oil, so that I can testify of you. So Holy Spirit es de Oil. De Fia kaust du nich aundasch haben aus de Holy Spirit Oil. My lamp with Holy Spirit oil, so that I can testify of you. Be a witness of Jesus Christ. Rabasakayara labasakayara la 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 la. Sajcht irjentwäa, mie fält noch deliverance, ooda kost irjentwaut, die woat onjemaklich, ooda du fangst sea aun to flautren un du feelst soo, something fält to veloaren. Komm no väaren. Komm no väaren. Komm no väaren. Rasakayara labasakayara labahai. Rosetere lebese kayara la setere lebehe. Rodo abasai. Remese kayara labasa tere lebehe. Robo bo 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 bo. Remasa kayara lamase tere lebese. Robo bo bo. Jesus, wie danken die fa Fia. Moak daut noch heeta. Moak daut noch heeta. Turn it up. Säwenmol heeta. Noch säwenmol heeta. Gaunz vollkomen heet. Lot daut vollkomen heet brennen. Vollkomen heet brennen. Soo daut aules, waut nich jettlich es, mott aufbrennen. Aule Strenj, aule Shackles motten aufbrennen. Aus aun de Feet doa rom henjen. Wie sajen em Nomen von Jesus Christus, aules mott aufbrennen. Wie sajen noch heeta, turn it higher, Jesus. Lot daut brennen, noch heeta, noch heeta, noch heeta. Ratatara la ba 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 sakayara la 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 sekere le behe. Rosekera la ba sakayara la mase. Robo bo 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 ba ba. Radadadara la ba sakayara la sakayara la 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 la. Ro lo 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 lo. Robo sokoyara la sakayara la hai. Häw diene Henj opp un saj, touch me, Holy Spirit. Touch me, Holy Spirit. Touch me, Holy Spirit. Touch me, Holy Spirit. Oh, Jesus, de Fiataufe. Ekj declare and decree de Fiataufe opp jieda een, wäa dee well. West du de Fiataufe, häw diene Henj opp un saj: Tauf mie met Fia. Jesus, tauf mie met Fia. Rosso tora la basa kayara la basai. Robo bo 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 bo. Rabasa kayara la mase tere le behe. Rose tera la basa kayara la mase. Ro de de de. Ro do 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 do. Sakayara la base tere le be be be. The witness of Jesus Christ. Fill my lamp with Holy Spirit oil. Fill my lamp with Holy Spirit oil, so that I can testify of you. Be a witness of Jesus Christ. Fill my lamp with Holy Spirit oil, so that I can, Holy Spirit oil, so that I can testify of you. Be a witness of Jesus Christ. Fill my lamp with Holy Spirit oil. Fill my lamp with Holy Spirit oil, so that I can testify of you. Be a witness of Jesus Christ. Fill my lamp with Holy Spirit oil. Fill my lamp with Holy Spirit oil, so that I can testify of you. Be a witness of Jesus Christ. Fill my lamp with Holy Spirit Lord, I just ask you. Ekj froag die em Nomen von Jesus, daut du woascht diene Harlichkjeit utjeeten. Dien Fia utjeeten. Jieda een oppfellen. Jieda een taufen met daut Fia. Lot daut Fia faulen, Herr. Lot daut Fia faulen, Herr. Rototora la basaka yara la masaka yara la bahai. Robo soko yara la basaka yara la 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 la. Rodododo. Rodododododo. Ramasaka yara la basaka yara la bahai. Orerede. Fire. Fuego. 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 So that I can testify of you. Be a witness of Jesus Christ. Burn. Fill my lamp with Holy Spirit. Burn, Holy Spirit. Fill my lamp with Burn. Holy Spirit oil, so that I can testify. Burn, Holy Spirit. Fire. Fuego. Fuego. Rasakayara la basakayara la basai. Rododo, robobo. Asekena sokoyara la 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 la. Rodorololo sokoyara la bababayara la bahai. Rodododo. Rodododododo. Rabasakayara la basai. Roko yida da ya pa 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 pa. Oh, oh, hallelujah. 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 Más, más, fuego, fuego, más. Rotoroloboso koyara la basakayara la. Ora la basakayara la bahai. Ekj declare, ekj spräakj ut, jieda Organ en disen Kjarpa, spräakj ekj daut Fia nopp, toom daut rein brennen, toom daut soo jesunt moaken aus de Herr daut Jeboot jejäft haft. Ekj saj krakjt nu, jrods jieda Organ, du woascht jeheelt un rein jebrent. Rein jebrent en Jesus sienen Nomen. Oba opp en Grunt. De Kol von Fia. De dämpte iniquity, aul daut Jetwiste, aules waut vedreit wia. Dee nemt dee wajch un vejeft de Sinden. Dankscheen fa daut Fia. Dankscheen fa daut Fia. Rasakayara labasakayara labahai. Rotototototo. Ekj saj, krakjt nu jrods fire. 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 Consuming fire. Voda, wie danken die, Gott, du best een consuming fire. Aules waut nich von die kjemt, mott vebrennen. Ekj saj, krakjt nu jrods aules vebrent, waut nich fa disen Tempel, fa disen Kjarpa jehieet. Ekj saj, aufbrennen, vebrennen em Nomen von Jesus. Ekj saj, daut see woat wausen un toonämen en äare Seel. See woat prospering, soo aus äare Seel prosperen deit. Jesus, wie danken die fa dän gooden perfect Wellen. Ekj declare dän gooden perfect Wellen en dien Läwen un en diene Famielje äa Läwen. Ekj spräakj daut daut Fia, daut woat diene gaunze Famielje consuming. De gaunze Famielje äwanämen. Von opp dän Kopp bat unja de Feet. Daut Fia woat brennen, aule Schlangen woaren rutkomen. Un dee woaren losjeschliesat woaren, dee woaren nich fresch bieten. Un wan dee bieten, wie sent dan noch väl mea aus Äwakoma. Jesus, dankscheen doafäa. Ekj spräakj dienen Wellen en äa Läwen, en de gaunze Famielje, en Jesus sienen Nomen. Fill my lamp with Holy Spirit oil, so that I can testify of you. Wäa jleeft daut, daut siene Laump emma jieda Dach mott oppjefelt? Aundasch kaust du nich brennen, du kaust nich testify. Krakjt soo aus de Priesta musten doa emma wada aun de kjliene Kommkjes Oil nenjeeten, Olivenöl. Daut Oil must doa nenjegoten, soo daut daut Fia kunn wada brennen. Krakjt soo mott wie jieda Dach oppjefelt woaren met de Oil von Heiljen Jeist, soo daut wie kjennen testify, soo daut wie kjennen äwakomen, soo daut wie kjennen stonen, soo daut wie, wan de Schlang bieten woat, wan daut Fia heet woat, dan ha wie een Grunt, dee kaun ons nich doot moaken. Daut es eene dootmoakende Schlang. See, waut deed daut doa to Paulus? Dee wull dän nich bloos krank moaken un vejeften. Dee wisten, dee woat stoawen, daut wia eene dootmoakende Schlang. Daut es krakjt ons Fient vondoag, daut es een Dootmoaka. Daut es een Dootmoaka. Dee kjemt nich bloos een bät Trubbel aunrechten, daut es een Dootmoaka. Un dän Dootmoaka kaun ons nich mea dootmoaken. Krakjt doa, wua Jesus en Openboarunk beschräwen woat, wua Johanes sajcht, hee haft de Uagen von Fia un woo krakjt daut aula beschräwen woat, krakjt doa sajcht Jesus: "Ekj hab dän Schlätel von de Hal. Von Doot un von de Hal", sajcht hee. Soo, wan wie en siene Uagen kjikjen, waut doa brennt, un weeten, hee haft dän Schlätel von dän Doot un Hal. Soo, dee Schlang kaun ons nich mea dootmoaken. Halleluja. Halleluja. Jeff Gott de Ea. Jeff Gott de Ea. Jesus, wie danken die, fa daut du de Schlätels hast un du jefst ons dee äwen. Hee shared met ons. Wie kjennen dän Schlätel haben, waut Jesus haft. Wiels wie sent met am met Oawen. Soo, dankscheen fa komen. Uk aul dee, dee aula online sent. Aus doa irjentwäa, wäa nich Jesus haft. Aus doa irjentwäa, dee sajcht: "Weetst waut, ekj hab nuscht von dit aula." Daut es de Jeläajenheit fa die. Fa die es Jesus jestorwen. Jesus kjeem no de Ieed, toom Sinda raden. Krakjt die, dee du jleefst nich Hopninj hast. Best du online, wan du jleefst, du hast nich Hopninj, krakjt fa die es dee jekomen. Bekjan daut met dien Mul, daut du een Rada brukst un lot die raden, wiels Jesus haft daut aul betolt. Nem daut aun. Go nich vondoag schlopen onen Jesus en dien Hoat. Du brukst bekjanen, daut aunnämen un am enloden un nenkjrieen, dan es hee krakjt doa. Amen. This was so powerful. Oba ekj well bloos sajen, wan eena dit hieet, ekj haud eene Vision von, krakjt von dän siene Uagen. Un daut wia so powerful. Dän siene Uagen, weetst du, daut wia de Seel. Dee wia soo jesunt. Un doa kjeem daut Fia rut, un daut wia Leew. Un daut Fia von Leew, daut heet utbrennen. Wan du soo Trubbel hast met eene Wut, lot die von dee Uagen een kjlien bät aunkjikjen. Dan es de Wut wajch. Ekj saj daut bloos, weetst du, ekj well daut bloos met sharen. Daut wia Leew, un jäajen Leew kaun kjeene Sind, jäajen Leew kaun kjeene Onjerajchtichkjeit. Daut es Leew, waut doa rutbrennt. It was powerful for me. Amen, amen. It's 100%. Ekj sach daut ieescht, wan ekj äwa dit aula bäden deed un horchen deed, dan sach ekj daut uk, daut es Leew, waut doa rutkjikjen deed. Daut es 100 Prozent Leew. Ieescht Petrus haud sikj aufjesajcht, daut Jesus veleajent. Petrus docht, hee haud daut gaunz domste Dinkj, waut du die utdenkjen kaust opp dise Ieed, daut haud hee jedonen. Un dan kjikjt Jesus sikj om. Un daut Fia sach Petrus. Petrus säd: "Dise Leew, dee kaun ekj nich jäajen." Un dee jinkj rut un hield bettalich. Waut meent daut, hee deed Buße? Wan dee Leew ons aunkjikjen deit, daut Fia, dan doo wie nich ons Fuat grulen. Dan doo wie schwind Buße. Amen. Soo, wan irjentwäa sajcht: "Ekj läw nich rajcht met Gott", moak daut rajcht vondoag. Du kaust daut actually nich rajcht moaken, Jesus haft daut rajcht jemoakt. Du brukst daut toostonen. Du brukst daut bekjanen, daut du nich rajcht steist met Gott. Go nich mea lenja schlopen, onen daut du weetst, du steist rajcht met Gott. Wan du motst de Nacht äwa utschrieen no Gott un du kjemst opp diene Kjneeen un du kjemst bat daut soo felt, aus sie bedrekjt bat em Doot. Weetst waut, kjamf bat du Sieg hast. Kjamf bat du dän Fräd hast. Go kjeenmol mea eene Nacht schlopen, onen to weeten, tweschen mie un Gott es et witt. Halleluja. Soo, dankscheen fa komen. Wie sent jesäajent. Onse Sinden sent ons vejäft. Un Gott traft de Ea. Soo, nu woa wie wada Snack reed moaken. Soo, dankscheen fa soo väl Respekt, aus hia bie nu es. Halleluja. Elren, loft june Kjinja fa soo fein aus dee nu aul jehorcht haben. Daut es sea väl wieet. Yes, yes. Kjinja, dankscheen. Oba jie sent mau feine Kjinja. Nu kjenn wie daut seenen, jie wieren emma soo fein. De Elren wieren bloos nich soo fein jewast. Un jie nich soo fein belieet. Oba nu doonen dee, nu schauft daut soo.